Hallelujah! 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 Kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzing zong nikhua chia khua caan a ṭha lo sihmanhsehlaw Pathian nih a fanu a fapa hna a tlang thiang ah amah thangṭhat dingin a ra cuahmahmi biakinn thiang a tlang thiang a rak ratu vialte pumpak chungkhar nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzing caan hi Bethsaida sang in kan in welcome hna caan hmangtu kan si timi te kha a hmasa bik ah van chim ka duh. Pathian bia ka rel lai i hramthok thlacam kha ka van sawm te lai. Pathian bia rel ka duhmi te Peter kuat khatnak cakuat pakuanak te khan ka van rel lai. Sihmanhsehlaw nannih cu thimmi miphun, siangpahrang tlangbawi miphun thiang Pathian miphun hrimhrim nan si. Muihnak chungah Muihnak chungin amah ceunak chungah an kotu hna Pathian nih khuaruahharmi thil tuahmi thanh awkah nannih cu an thim thim nan si. Hlanah cun nannih cu Pathian nan rak Pathian mi nan rak si lo. Sihmanhsehlaw atu cu nan si cang. Hlan ahcun Pathian zaangfahnak kha nan rak hngal lo, sihmanhsehlaw atu cu a zaangfahnak kha nan hmuh cang. Salm 33 Relnak caang 12 te kha ka van rel ṭhan rih lai. An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawm miphun an si. Bawipa nih a thimmi hna miphun cu lunglawmmi an si. Kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian nih a thimmi miphun Nihin ah ral a do i kan ram kan miphun ngaihchiatnak um lio ah nihin ah Pathian nih a kan thimmi miphun hi ram ah Bawipa nih a kan kuat i hi ram i a phanmi vialte nih Israel mi hna Pathian teinak a hrawmhtu hna Pathian nih nihin ah kan ram ah buainak um lio ah hin Pathian thawngin Pathian nih a kan thimmi miphun hi teinak kan hmu ko lai timi te kha a hmasa bik ah cute cu kan pumh hruaitu ah van sawm hna ka duh. Tuzan cu hramthok thlacawmtu kan sawmnak caan a si lai. Pathian sinah thlacam hna usih. Dawtnak le zaangfahnak i khatmi ka biakmi le ka Pathian Bawipa, vawlei nih a chuahpimi thihnak lakin siseh, Bawipa zawtnak fahnak phunzakip in ṭuankawlnak siangkaimi vialte hna lakin Bawipa nangmah nih na kan zohkhenh i tuzing ni thiang dawh hna dam le lawm tein na biakinn thiang ah rat khawhnak caan ṭha na kan pek caah kai lawm i na min in kan thangṭhat ko. Ka Pa, cu lawng si lo tuchun ni caan ah Bawipa caan hmangtu vialte hna nih Bawipa hla dawh na hla thiang kan saknak ah siseh, na Baibal cathiang kan relnak ding caah siseh, a hleice in Bawipa thawngṭha chimtu zong minung menmen a si. Hi thawngṭha chim lai dingmi zong Bawipa nangmah nih. a hmurka le dang hi van hmang law Bawipa Thiang Thlarau van thuam ṭhan law cucu mipi ngaitu vialte hna caah Bawipa pakhat cio kan nunnak ah hlawknak kan neih khawh cio nakhnga ka Pa thlaw kan chuahpiak ṭhan ko tin zaangfah kan nawl. Ka Pa cu lawng si lawng Bawipa kan khawmnak a hram thawk in a lai khan dongh tiang nangmah nih Thiang Thlarau kan umpi law lam kan hruai ko tiin kan caan zeizong vialte na sin hlan in khamtu Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Sile kan caan hi kanmah le kan caan cio tiah hmang ding in Jesuh min kan sawm hna. Phungchim dih tikah voikhat te ka rak ding ṭhan te lai. Kan zate in kan ṭhutnak hmun in a dir kho kan dir hna lai. Thangṭhatnak thiang kan rak pe hna lai. Ka kir lai lo, vailam. rung ṭum in, dawtnak le vel he na kan tlunpi. Mah hi ka tuan lila si. Sun ni tlak in Bawi thangṭhat in, mah hi ka tuan lila si. Sun ni tlak in Bawi thangṭhat in. Amah duhnak cu dinnak a si. Ka khamhtu sinah keimah ka lawm tuk. Van khi zoh in ka hna zungzal in aa ṭhennak le dawtnak a ka pek. Mah ka tuan lila si. Sun ni tlak in kha Bawi thangṭhat in, mah hi ka tuan lila si. Sun ni tlak in kha Bawi thangṭhat in. Mah hi ka tuan lila si. Sun ni tlak in kha Bawi thangṭhat in. Mah hi ka tuan lila si. Sun ni tlak in kha Bawi thangṭhat in. Kan zate kan ṭhu hna lai. Thawngthanhnak in kan caan kan van peh ṭhan lai i a hmasa bik ah nikhua chia lakah le ruahsur hi tluk lamnal lakah hi vialte bia khat tein a rak chuaktu chungkhar nan dihlak cung kan i lawm. Pathian nih sunparnak na pumpak nan cung cio in co ko seh ti kha van chim ṭhan kan duh. Pathian nih caan ṭha kan pek, a cungah kan i lawm, a min thangṭhat si ko seh. Tuzing ah hmasa bik ah khual in a rak kan pumhpitu Pu Pu Chawn te chungkhar zaangfahnak tein nan umnak van kan dirpiak ta u law Pu Chawn te te chungkhar kha eh ka te hin kan zapei van bek piak ta hna sih. Si kan i lawm. An nih hi Laimi ah ar zuatnak a phoh hmasa tu an si i kan i lawm. Indiana lei nan rak pal ahcun CBC Khrihfabu rak kan pumhpi lengmang u ti kha van chim ṭhan kan duh. Cu lawng si loin hmun dang ka dang in ni ah kan pumhpitu nan um ahcun nan umnak hmun tein rak dir cio ding Bawipa min kan sawm ṭhan hna. Kan um ti rua lo. Si ahcun kan i lawm. Pathian nih caanṭha kan pek caah a si i nihin ah a rak chuak khomi nan dihlak siseh, online in a rak i pummi vialte nan cungah daihnak um seh law a hlei in tuni kan hmanmi caan vialte thawngin Pathian nih nan nunnak nan herhnak zawn cio ah a herh a ti ning in thluachuah in pek piak ko hna seh ti kha van chim hmasa kan duhmi si. Zarhfa tein pumhnak a kan hruaitu worship committee sangkip caan hmangtu hna le ṭuanvo neitu dihlak nan cung kan i lawm. AV team lei siseh, music lei, worship lei kan hruaitu nan cung zong kan i lawm tuk ti kha van chim kan duh. Ni khuachiat lakah security a kan ṭuanpiaktu kan unau hna nan cung zong kan i lawm taktak. Tuzarh hi nan theih bantuk kan senior pastor pa khual a tlawn lio si, crusade tuah in khual a tlawn lio si, dam tein kan sin a phak ṭhan tiang thlacamnak he bawm ding in kan in sawm hna. Cu lawng si lo, hmaizarh ni thum ni in kan pastor te pathum Reverend Ram Mawng, Pastor Van Ṭha Kam Thang le Reverend Thawng Lian MC retreat ah khualtlawng ding an si i anmah issue kong he pehpar a si paohpaoh ahcun senior pastor le Sia Thleng sinah thawng rak hal ding le thawng rak thanh ding si te lai timi kha thawng thanh ta kan in duh fawn hna. Nihin ah pulpit pangpar dawh kan hlutu hi Pu Van Ceu Cung le Pi Bawi Chin an si. An fapa Van, Van Thawng Ṭha kum kua tlinnak lunglawmhnak Pathian sinah an rak langhtermi si. Van Van zong Bawipa nih chan saupi tiang nundamnak he lamhruai hram seh ti kha kan thlacamnak a si. Kan hnu zong kan thanh cangmi kan Facebook page zongah group mail zongah kan thlahpiak cangmi hmaizarh chung a si cang. Crusade ka hin bupi ṭhangphawknak a nei ding kan si caah zaangfahnak tein kan dihlak tein chuah cio i ti i zuam hna usih. Chun a ṭuanmi nih zan ah, zan a ṭuanmi nih chun ah i zuam cio hna usih tiah kan in sawm hna. A ruang bik atu Mizoram tiangin zarhpini Bawipa ni hi thangṭhatnak an phih rih COVID ruangah hi tluk in thawngṭha ruah Pathian bia in paam a tlung ti khawh tluk dirhmun a si lio ah kan nih bu ah atu bantuk i a hmun tein i pum kho le crusade hna a nei kho kan si rihmi a sunglawi tuk. Cucaah cun kan dihlak tein ai tel kho, tel khawh viar i zuam dingin kan in sawm ṭhan hna. High school ministry kong ah tlawmpal te thawngthanh kan duh hna. Kan hnu zarh Bawipa nih a kan hruai i high school ministry crusade tlamtling tein kan tuah kho. A kan cawnpiaktu Sia Van Hmung Ling cungah kan i lawm. Volunteer a ṭuanmi nan dihlak cungah siseh, sia siamah vialte nan cungah le kan director Sia Ze Lian cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Cun high school hi Friday zan ah cawn a si i paruk le cheu in pariat le cheu karlak si. Class kan i chimh lio ah nu le pa nih nan fale phone nan van chawnh lengmang hna i khate kha hna hnok ngaingai. Zaangfahnak tein hohmanh nih nan fale van chawn ti hna hlah u, pariat le cheu tiang ti kha hika lei ah sia sia mai te lei nawl kan in duhmi hna si. Hna kan hnawh ngai caah khate kha. Cucun tuzan lei hi CBC scholarship peknak kha a si cang lai i hi kong ah biatak tein committee zong i tonnak neih le biatak tein biaceih a si. A sokmi minung 76 nan si i 76 chungah nan dihlak tein scholarship nan ngah dih. Cucaah cun zaangfahnak tein nan dihlak tein hika in rak tang hrimhrim u law pumh dih ah thlacamnak te he tuah ding si a sunglawi tuk. Hi bantuk program Khrihfabu nih an neih i cucaah nangmah pumpak ai tel kho lo ding nan si ahcun nu le pa maw u le nau chuahpi taktak nih kha an telpi i rak lak ding si lai. Ai tel lomi paohpaoh kha cu ruahpiak um ti la lo tuni pin kha timi te kha man chim chap kan duhmi si. Kha kha kan zulhphung ning kan ceihmi si caah. Cun pum dih ah EC upa vialte zaangfahnak tein chakhat te tang u law a herh tukmi meeting um caah hika pulpit hnulei te ah hin kan chakhat te green room ah i tonnak kan nei ta lai ti kha chairman nih a kan thanhmi te follow up van tuah chap kan duh. Cun zan zan ah sunglawi taktak in OFCM kan nu le kan pa hna hruainak in khuaruahhar in ka hin program nganpi kan nei i cu ai tel khomi dihlak lawng nan hlawknak tampi kan hmuh. Cu kong he pehpar sawmnak siseh, zanzan cawlcanghnak video tawite kan van piahnak si lai i kha piah dih khan kan dihlak tein zapei bank kha philh lo ding si te lai. Cu vial cu kan thawngthan ding si lai i a herhmi mah cun kan pastor te nih an van chap te lai. Kan i lawm. Thank. si. Nizan mah tluk a nuammi a tlolhmi khi cu vei ah nan hmai khah a si bak lo. Hmai kum tu ah timhlamh khawh zuam te hna si ti kha van chim ta zong ka van duh i OFCM cung zong kan i lawm tuk ti kha van chim rih kan duh ko. Pakhat te atu leng nan chuah pah ahhin kutka hram ah Christmas caroling mino pawl kan vak lai kan ti i kan inn ah rak kan leng ve ko hna seh ti a duhmi paoh kha sign up sheet kan tuah. E khakha nan min, nan phone number le nan address le cun date timi zawn ah khan kan in cun ngan zan kan duh, niruk zan kan duh, zarhpi zan kan duh timi te kha Friday, Saturday, Sunday timi te kha rak tial te u law nan duh a caan te zong kha cuzat hrawng ah cun rak ra kho lo kan duh timi te kha rak tial te tuah u law mak kha a tial mi um CC le cu sinah cun mino pawl tlo ngai in Christmas Carol Khrih thawng Khrih chuahnak thawngṭha kan rak chim te lai timi te kha van chim ka duh i tu hin November thla tiang kha catialnak caan kan chiah lai i khai a tialmi paohpaoh kha December thla thawk in kan rak leng te lai timi te kha van chim ta ka duh mi si. Asi ahcun tuni hi kan theih bantukin Bible Sunday ti a si i Bible Sunday a si caah Bible kong presentation tuah dingin nihin ah senior pastor um kho lo caah keimah nih ka chawn mi si i Bible kan Bible kan kut cung i zaangfahnak tein Bible ca ai kenmi paoh nih khan Bible ca nan kut van thlir ta cho zaangfah tein si si kan i lawm tuk kan i lawm tuk kan Khrihfabu pakhat kai lunghmuih cemmi cu Bible ca rel cinak kan ngei i Bible ca te philh awk ṭhalo te nan van i ken dihmi si khual zong nih cu nan theih peng hau CBC Khrihfabu nan rat ahcun nan Bible ca khan kut cung nan rak ken hrim hau culo cu Bible ca rel tikah khan kan tleu sual lai I cucu kan Khrihfabu kai lunghmuih ngaimi Pathian nih thlua kan chuahmi si tiah ka ruat i cu Bible kong zong cu tuni ah mi pahra hlei nga hrawng in kan hun chim lai i Biakam Hlun tuanbia tawi tlawmpal te man chim ta ka duh. Bible ca timi atu kan kut chung i kan i neihmi vialte lak ah kanmah kut chungah ca in rel khawh dingin kan ngeih hmasa bikmi cu nawlbia pahra si. Cu nawlbia pahra cu Bawipa Pathian hrimhrim nih amah kut bak in a ṭialmi si. Moses sinah a rak pek i BC 1400 a kum kan chim si ahcun a luancia kum 3400 ah khan rak pekmi si ma cu pakhatnak bik kan rak ngeihmi si. Cucun Biakam Hlun tiah kan timi uk 39 hi BC 500 hrawnghrang 435 hrawnghrang ah hin a zapi tein Bible tiah canon tiah kan ti hnu zong kan hun hrilhfiah te lai i cu chungah cun rak pom dihmi an si i kan Bible cauk Biakam Hlun chungah khin Esther, Ezra, Nehemiah ti bantuk pawl khi cu hrawnghrang ah cun rak ṭialmi an si. Cu ahcun canon an phih cang i cauk 39 Biakam Hlun tiah kan rak ngeihmi khi an si. Cu ahcun a karlak ah kum 400 chung hei ti ko usih BC 430 ngai in Jesuh Khrih a chuah hlan kar hi Bawipa nih profet hmang in bia chim ti lo. Cucaah caṭialmi ngaingai um ti lo. Cucaah cun RC pawl nih an hmanmi Apocrypha ti an timi cauk uk 14 zong khi zeiruang ah dah kannih Khrihfami pawl nih Bible cauk ah kan pom lo ti si ahcun anmah Jew miphun pawl zong nih an rak pom lomi si. Cun Josephus timi Jew historian cun minthang bik a si. Cu pa zong nih a rak ṭialmi cu ahcun khi Arthur Arthur Xerxes timi siangpahrang pa Esther siang Esther siangpahrang bawinu a rak ṭuan lio siangpahrang pa chan hin nihin ni tiang ah hin kan tuanbia hi tling tein ai ṭial ko na tein a ti. Ani cu BC AD khi hrawnghrang a chuakmi si mu. Khi kum 400 kar ah kan tuanbia hi tling tein pakhat hmanh dongcat lo tein ai ṭial na tein cu kan tuanbia pawl cu Cathiang timi chungah Bible Biakam Hlun chungah luh ding tlak ngaingai an si lo ti kha amah zong nih fiang tein chimmi si. Cucaah cun uk 39 pin cun Bible ca hai phit cang i cu uk 39 cu Pathian nih thaw chuah hnawhmi a si ti kha zapi nih pom si. Cucaah adang apocrypha timi pawl zong kan pom ti lonak khi si. Cu apocrypha timi cu tlawmpal te van chim ta rih ning law ka ṭial lo natein tahchunhnak ah thawng chimtu pawl zong nih kan chim pah tawnmi le zapi zong nih kan chim pah tawnmi Jesuh Khrih nih a zultu hna he an kal i uico thi te an hmuh i thu tuk tiah an ti lio an a ui ho te hmuh piak tiah timi hna kha Bible ca chungah cun um lomi si. Apocrypha chung lawng ummi si. Bible ca chungah nan kawl len sual lai nan hmu lai lo, khaka hmanh um lo. Apocrypha chung ummi si, cathiang tiah kan pom lomi si. A chim zong chim tuk ding ah ka ruat lem lo kei cu. Kha Biakam Thar Biakam Thar uk 20 le uk 7 khi teh kan neih ti si ahcun Biakam Thar hi a zapi ngawt in apostle tiah kan timi Khrih hnuzultu pawl nih Jesuh Khrih nih a cawnpiakmi a tuahmi vialte eyewitness direct in a hmumi paohpaoh nih an ṭial dihmi a si ngawt i cu chungah Jesuh Khrih a zultu bak nih ṭial lomi cu Mark le Luke le lamkaltu le Hebrew le Jude hi an si. Hi panga lawnglawng hi lamkaltu si lomi nih an ṭial hna i sihmanhsehlaw cucu Associates of Apostle ti an ti hna i tu lamkaltu pawl nih an rian ṭuanṭi hawi ah an i kenmi hna minung pawl an si. Mark te hna, Luke te hna, Mark hna cu Paul hei ti bantuk, Luke te hna cu Peter ti bantuk in nih ṭhithruaimi hna an si. Cu pawl nih ṭha tein an ṭial dihmi an si. Khrihfabu tuanbia, Khrihfabu hmasa hna nih biapi bik i ṭuanvo an rak ngeihmi cu hi Baibal uk 20 le uk sarih biakam thar kan timi hi Pathian bia taktak a si ko tiah rak kilven le cun recognize rak tuah kha an ṭuanvo ngan bik si. Cu cu Pathian bia hi dah a si taktak timi fianternak ding caah an rak hmanmi cu canon tiah kan timi cu si. Cu canon tiah kan timi ahcun a tlangpi in biahalnak pahnih an tuah i tuanbia ah hihi tuante nak ṭialmi si maw cun Pathian bia Pathian bia cawnpiak ning he a kalṭimi si maw ti kha a hlei in a khalmi si. Le historical timi ah khan ka rak chim ti lai lo i kan biakam thar paohpaoh hi Johan Johan Revelation kan tiah kan timi biathlam khi a hnu bik ah ṭialmi si tiah zumhmi si AD 90 hrawng hrang rak ṭialmi si. Cu, cu dang paohpaoh cu Jesuh Khrih kha AD 30 hrawng a thi i a thih chung kum 60 chungah ṭial dihmi lawng te an si. Jesuh Khrih i a zultu pawl hna an nun chung asiloah a naule pawl Jesuh Khrih a tuahmi vialte a theimi vialte hna an nun chung ah rak ṭial dihmi lawng te an si ti kha kan theih a hau. Cu hnu ah hin a dang tampi a hlei in AD 200 zakhat in 200 karlak ah hin tampi a chuak. Thawngṭha hmanh hi tampi um. Peter thawngṭha ti bantuk, Barnabas, Barnabas thawngṭha ti bantuk tampi an um sihmanhsehlaw cu pawl cu zei ruangah dah Bible chung an luhter hna lo ti si si ahcun ka chim bantukin AD zakhat hnu ṭialmi si cucun pseudonym tiah an ti i Peter min hmangin mi pakhat nih a ṭialmi si ti kha fiang tein an hngalh ruangah khan Peter nih ṭialmi taktak si loin Peter min hmang mi pakhat nih a ṭialmi si ti kha an hngalh ruangah an luhter lomi hna pawl an si. Le cu canon timi cun a hlei in apostlicity timi si i apostle pawl nih an ṭialmi a si maw si lo ti kha rak zoh bikmi si timi te kha pakhatnak ahcun hihi an zoh bikmi si. Pahnihnak ah rule of faith ti si a tlangpi in Khrihfabu nih lamkaltu hna nih a kan cawnpiakmi he ai kalh ma kalh lo ti kha rak zoh ngaimi si. Galati ngan pakhat pariat pakua zeidah kan hmuh? Paul nih timi cu kanmah nih kan rak kan cawnpiak ciami hna he ai kalh in cawnpiaknak a rak luh ahcun cu bantuk cawnpiaknak cu vanmi hmanh nih rak kan chim hna cu rak zum ti hlah u. Cun cu bantuk cawnpiaknak a cawnpiakmi paoh cu hell ah tla hna seh tiah Paul nih a timi ka si. Khrihfabu hmasa sinah Khrih thawngṭha an rak chimmi he ai kalhmi cawnpiaknak paohpaoh cu Baibal chungah luh khawh si lo pinah zumh hmanh kha rak zumh lo ding a si ti kha rak cawnpiakmi si. So rule of faith timi. Cun pathumnak ah caan saupi chung Khrihfabu chungah rak cawnpiakmi si maw, Khrihfabu nih ṭha tein rak kilkawimi le rak relmi le rak hmanmi si maw ti kha zoh ta si. Le Hebrew cauk hna hi Bible cauk chungah luh ai hngalh ngai ruang ti ahcun Hebrew ṭialtu hi mi zeidah a si ti kha caan sau nawn rak theih lo caah a si. Le kha vialte kha zoh hnu ah Biakam Thar hi AD 400 hrawnghrang ah 325 hrawnghrang ah ṭha tein rak fehtermi Council of Nicaea timi ah rak fehtermi si. Cu dih hnu ahcun canon timi kha ai phit cang i cu dih hnu ahcun zei bantuk Bible ca hmanh kha a thar ah a thar ah zei kan ti lai Bible ca chungah chap khawh ṭhan si lo. Cu ruangah cun atu a hnu i kan ti lawngmi Mormon te hna Bible cauk thar a neimi hi ti bantuk pawl hna khi ruang dah cult tiah kan tinak hna a ruang cu Pathian nih a phih cangmi Bible cauk kha a thar in chap ṭhan lengmang an timh caah a si. Cu zong cun dah hi kan cawnpiak rih ti si ahcun Pathian nih bia ka phuan e timi pawl zong khi cult si a fawi te. Zumh zong zumh hna ding a si lo Bible ca chungah tling tein Bawipa nih a kan pek cangmi a si. Pathian nih biathar a chim ti lo ti kha kan theih a hau. Bible ca leh ning kong tlawmpal te kan van chim ta lai. BC pathum BC pathum in pahnih hrawnghrang ah hin Biakam Hlun tiah kan timi Hebrew cauk Hebrew holh i rak ṭialmi kha Septuagint tiah an timi Greek holh in rak lehmi a um. Mah cu Jew miphun sinah tin ral an zam ruangah Greek holh a rak thiammi hna le cucun kha lio ah Greek holh kha zapi nih Egypt hrawnghrang ummi nih rak hmanmi si tikah cu pawl nih an rel khawh dingin Hebrew holh a thiammi le Greek holh a thiammi scholar minung 22 nih an leh i cu Septuagint ti an ti i Biakam Hlun vialte khi Greek in leh a si. Cucun Bible ca kan cawn tik zongah a biapi ngaimi cu Paul zong nih hin Hebrew khi ma a rel asiloah Septuagint tiah kan timi Greek holh in lehmi Biakam Hlun kha dah a rel timi zong kha theih biapi ngai. Cu kan theih tikah cun zei biafang tahchunhnak ah sal timi biafang te hna khi doulos timi biafang hman si cucu Biakam Hlun i Hebrew pawl nih an hmanmi biafang cu ai dang deuh. Bond servant timi biafang hna an hman. Slave salon bond servant, sinum timi le sal timi hi zei dah Paul nih hin Hebrew biafang hi ma hman asiloah Greek Bible ca he dah a rel i sal timi dah a hman timi kha debate tuah phu te khi si. Le cu voikhatnak bik ah rak lehmi si. Cucun Mirang Bible leh bikmi cu leh hmasa bikmi cu John Wycliffe timi pa nih a kut bakin canamnak si a rak um dih hlan ah AD 1314 a kut bakin biakam thar vialte hi a rak leh dih cu pakhatnak bik kan rak ngeihmi si. Kut bak in lehmi si. Hnu zong hmanthlak van piah ti lai. AD 1455 ah hin Gutenberg timi pa nih canamnak seh hon tuah le cangka in Bible a hung chuak ṭhan cu Gutenberg Bible ti zongah amin amin chirhchan in an sakmi si. Cucun William Tyndale nih cu canamnak seh chuah hnu ah AD 1526 ah Biakam Thar vialte kha printed Bible timi kha kan hon neihmi si ti kha van chim zong ka duh. Cucun 1535 ah a thar kan hon nei ṭhan i Miles Coverdale timi nih a lehmi Bible ca kan hon nei ṭhan. 1539 ah hin cu hlan ah cun cawnpiaktu le saza lawnglawng nih Bible ca hi rak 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 rel khawh a si, rak neih khawh a si. Sihmanhsehlaw Reformation hon chuah hnu ahcun zapi nih Bible ca kha relnak nawl hon pek a si i a voikhatnak 1539 in zapi sinah Bible ca hi hon phakter a si i 1560 ah hin Bible ca a rel ol deuhnak hnga ding caah tiah chapter le verse pawl zong khi hon chiah an si ti kha van chim ka duhmi si. Hihi a timeline pawl an si. Timeline pawl an si pawl hi. Hika he tang he kum pawl ka he Bible ca a rami pawl hon lehmi pawl khan si ti kha van chim ka duh. Cucun atu i King James Bible ti bantuk, ERV, English Reverse Version ti bantuk, ASV ti bantuk pawl khi hi duhsa te hon lehmi si. A hnu bik i a lar zong lar ngam cu ESV si 2002 a lehmi si. Na Bible ca an leh ning ah hin keimah zong Bible ca leh ning tlawmpal ka cawn caah le Greek tlawmpal kan cawn caah Bible ca leh ning ah hin a phun tampi um. A phun tampi um i tin Bible ca leh ning si i hihi tahchunhnak ah King James ti bantuk, New King James ti bantuk, NASB, New American Standard Bible ti bantuk mu khi bantuk pawl hi literal deuh in lehmi si. Phundang chim amah Greek kha Mirang in an va fian pek fian lo pek ah a Greek biafang a tlau sual nak hnga lo ding caah tiah leh a si. Sihmanhsehlaw hika lei deuh pawl hi dynamic ti ti si hi NIV te hna, ESV te hna, Net Bible te hna hi hi pawl hi meaning base deuh in tahchunhnak ah Greek biafang i a ṭialmi kha amah biafang mak i leh ahcun a fian a har tuk caah le a rel dan zong kha ai laklawh caah khan a fian deuhnak dingin hon leh khi a si. Mirang holh zong Lai holh kan leh tikah khan Mirang holh ning tein kan leh sisi ahcun Lai ca Lai holh in fian lo ngai ding um cu aw mu na ei cang maw ti hmanh khi Mirang holh cun van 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 chim u law na ei cang maw ti ngai ngai chuak lo cu mu phundang deuh pi in leh leh ding a si. Cucaah kha bantuk tete kha si caah cucun leh a si i pumpak hna cun kei nih hin ESV hi ka uar bik mi si. Ruangah a lai bik a si tiah ka ruah. Original biafang zong thlau lo tein an leh pinah a rel zong ol i ESV hi an hei timi cu King James le NIV hi pahnih fonh in vei ah King James a rel har bak cu rel har bak mi si. NIV hi a rel ol ngai an tuah mi si. International level rel kho ding an ti mi si. Cu pahnih karlak ah rel kho ding ESV hna an tuah mi si. Cucaah Chin Bible ca zong an leh ning si ti kha van chim ka duh mi si. Khikhi Latin, Latin Bible kan timi tuan deuh i Gutenberg nih leh mi kha si. Voikhatnak bik canamnak seh in kan tuah mi si. Cun mei hi John Wycliffe nih a kut bak in voikhatnak a chuahmi Biakam Thar a si. Cu cu caah cun zapi rel kho ding in cu hlan cu Latin holh lawng Bible ca kha rel si mu. Kha tikah Mirang pawl cathiam lo pawl nih cun rel khawh si ve lo. Latin holh a cawng lo mi nih cun cu Mirang pawl rel kho ding zapi rel kho ding in a leh tikah khi tikhin a nunnak tiang zong rak lak a si. Bible ca uk nan kut nan kenmi chuah khawhnak hnga ding caah khan mi tampi nih thisen an luan i an nunnak an rak pek ti zong kha kan philh lo ding biapi ngai. Kanmah Kawl, Kawl pawl nih kan rel khawhmi Kawl Bible ca cu Adoniram Judson nih rak kan lehpiakmi si thongkhat 35 ni hin ni tiang Kawl miphun pawl nih hman pengmi si. Tu tiangah Kawl Bible ca khi ṭhat ngainak cu hi Adoniram Judson hi Hebrew he Greek he a thiam ngaimi si tikah direct in a lehmi si i Kawl Bible ca khi ka rel ve lengmang tikah a tling ngaingai rel khi a thawt mi mi a thawt ngaingai. Kawl holh a thiammi nih cun Kawl Bible ca hi rel ding te si. Cucun kan Lai Bible thiang kong he pehtlai in 1978 ah cu hlan i rak lehmi pawl kha Reverend Dr. David Van Bik nih hon pehzulh i nihin ni tiang kan kut chung i a um khawhnak a si timi te kha van chim ta kan duhmi si. Tawngpal theih hlei ah minung 40 nih kum 1500 chungah ṭialmi a si. Holh phun 7997 hrawng vawlei cungah holh phun ummi cu ahcun Biakam Hlun le Biakam Thar he holh phun 700 le phun li nih rel kho dingin lehpiak an si cang. Cucun Biakam Thar lawng hna hi cu holh phun 1611 nih rel kho ding kan neih cang. Le United Bible Societies timi an website ka lakmi si atu ah project an ngeih cuahmah cu hi hnu kum 20 ah hin Bible Translation Project 1200 kan nei i million 600 nih Bible ca an neih khawh nakhnga ding caah tu hi kan tuah cuahmah lio si ti an ti. Cun hin chun zong i kan thawh dingmi thawhlawm hi anmah sin cun kal dingmi si. Kan thawhmi hi thawngin Bible ca tampi in leh khawh lai i holh phun hme deuh te nih Bible ca nei rih lomi sinah Bible ca leh piak in cu an sinah a pha kho ding si an tuni zong thawhlawm kan thawh tikah van in hne deuh hna si tam deuh zong van tho hna si zong kha van sawm chih kan duh fawn hna. Donghnak ding khar ka duh. Na Bible ca na rel maw? Na kut chungin ai chim Bible cauk kha Pathian nih khuaruahharnak a sermi lakah a ngan bikmi khuaruahharnak pakhat ai telmi si. Na Bible ca nih khan van le vawlei sertu Pathian kong siseh, minung kong siseh, khamhnak kong siseh, cun thih hnu pin nunnak kong zong fiang tein a kan cawnpiak. Na Bible ca lawnglawng nih a kan cawnpiakmi si. A dang nih zeihmanh nih scientist pawl zong an hngalh khawh lomi vialte kha na Bible ca na kut chungah a um. Bible ca na rel maw? Billy Graham nih a chimmi ka uar ngai. Bible ca na theih lo chung paohpaoh cu Pathian duhnak na thei bal lai lo ti si ko. Kan miphun hi Bible ca duhmi miphun si ti ka duh. Tu zong mino pa Bible study kan tuah cuahmah. Ka ti tawnmi hna cu Praise and worship va hruai leng ko, choir zong va remh leng ko, thlacamnak zong va kal leng ko. Pathian bia na tlaihchan lo ahcun Pathian bia thei lo bupi thla na cammi le Pathian bia duh lo bupi na thei lo bupi hla na sakmi le praise and worship na hruaimi cu kei ka ca cun a lakka bak si tiah ka ti tawn hna. Ti ruangah Pathian cu a bia ning tein pehtlaih a haumi si. A bia ning te si lo mah duh paoh in pehtlaih ngah lomi Pathian. Cucaah Bible ca na rel duh lo le Bible ca na theih duh lo ahcun na ṭum thuk lengmang ko lai. Zumtu nunnak zongah na ṭhan bal lonak a ruang cu Pathian bia rel na duh lo caah a si. Pathian bia na theih lo caah a si. Cucaah Pathian bia na chungmi kha miracle taktak a si. Rel Pathian duhnak kawl kha thlacam thlacamnak in va kawl hlah. Bible ca relnak in va kawl. Vision zong va kawl hlah. Kuttial duhnak zong va kawl hlah. Pathian duhnak cu a zapi tein Bible chung a tling dih. Va rel law Pathian duhnak theih thluahmah ko lai. A ol tukmi si. Kan huam lo ca tu a si. Cucaah na kut chung i Bible ca ummi kha mi tampi nih thlanhripi pawt in an nunnak pek in an tuahmi si. Bible carel ma daithlang sual lai sih ti kha thazaang pek zong kan duh hna si. Chimtu a ngaitu kan zapi za Bawipa nih suahnak pek piak ko seh. Kan zapi tein dir hna usih. Na khualtlawnnak lam i na kal lengmang lio ah biatak tein na ruah awk ka duhmi a um. Aw ka fapa ngai law hi ka chim lio ah Baibal. Tuchun kan zapi te kan relṭi dingmi Baibal cacang cu Johan a ngan pakhat a hme 19 in 28 tiang kha a si la. Kan hmuh cun kan zapi te kan rel hna la. Jerusalem khua Judah upa hna nih tlangbawi hna le Levi mi hna cu Johan sinah khan an hei thlah hna i, "Ahodah na si?" tiah an va hal. Johan nih cun phelh tein, "Kei cu Messiah cu ka si lo," tiah langhnam te le fiang tein a rak chim hna. Cun annih nih cun, "Ahodah na si kun? Elijah dah na si maw?" tiah an hal. Johan nih cun, "Ka si lo," tiah a leh hna. Annih nih, "Profet cu tah na si maw?" tiah an ti. Anih nih, "Ka si lo," tiah a ti hna. "Ahodah na si kha kan chim kun, zeicahtiah a kan fialtu kha kha bialehnak kan hei phurh hna awk a herh. Cucaah cun aho ka si tiah dah an ti?" an ti. Johan nih cun a thawh hna i, "Kei cu profet Isaiah nih Bawipa kalnak caah lam kha ding tein rak ser u tiah thetse ram ah a aumi aw a timi kha ka si," tiah a ti hna. An thlahmi hna lak i aa tel vemi Farasi mi hna nih khan, "Nangmah cu Messiah zong na si lo, Elijah zong na si lo, profet zong cu na si fawn ṭung lo ahcun zeicahdah tipilnak kha na pek len kun hna?" an ti. Johan nih cun, "Kei nih cun kan pek hna, sihmanhsehlaw nan lakah hin nan hngalh lomi kan hnu in a ra dingmi cu a um ko. Kei hoi hna cu a kedan hri phoihtu hmanh ah kaa tlak lo," tiah a leh hna. Hitihin bia an i halnak hmun cu Jordan tiva nichuahlei kam i a ummi Bethany khua Johan nih tipil a peknak hna ah khan a si. Bawipa thlacamnak kan peh hna lam. Vancung khua i a ummi Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Si ahcun sii cawnnak saza he um kho lo caah keimah nih ka hon peh ṭhan lai i kan kan zoh dingmi cu zumtu hna chungkhar nu le ṭuanvo ti si te lai i kan dih tikah zaangfahnak tein kan nu le pasal a neimi paohpaoh le fale neimi paohpaoh kha nan dir ta te lai i thla campiaknak kan neih ta te hna timi zong kha kan chim ta ka duh. Zumtu chungkhar nu le ṭuanvo kan hnu zarh ah pa le kong kan cawn cang. Khrihfa zumtu chungkhar ah nu le hna nih kan rian cu Pathian nih kan lu ah a chiahmi hna kan pasal le bawmh si ko. Zeidang tampi si ti lo. Pakhat te cu si. Na mission cu na pasal bawmtu dingah Bawipa nih an chiahmi na si. Na pasal kha lu si, nang kha hngawng na si sihmanhsehlaw capo kan chim bantuk hngawng nih lu kha duhnak paoh mer cu si lai lo. Bawmtu si, bawmtu. A dirhmun a theih lomi Eve nih Eve ruangah le a dirhmun ṭuanvo a la lomi Adam ruangah Satan hlenthawinak le sual ṭhawnnak tangah nihin ni tiang zuarh kan sinak a si. Pa nih a dirhmun a la lo, hruai dingmi a hruai lo, nu nih hruaitu dirhmun Pathian nih a pek lomi zawn ah amah nih Satan a leh caah hi dirhmun vawleicung kan phak na. Cucaah kan rian kan dirhmun Bawipa nih a kan chiahmi pakhat te kan fian kha a biapi bik a si. Cu dirhmun kan nu le nih kan fian, pa le nih kan fian si ahcun Satan zong nih a kan tei lai lo ti zong kha kan chim ṭhan ta ka duhmi si. Si ahcun zeitindah kan pa kan pasal le cu kan bawmh hna ning si lai ti kha tawi tein kan van chim ta lai. Bawmtu dirhmun tiah kan si le cangka hin mit zeimaw nih kan ruah sual tawnmi cu kannih cu bawmtu kan si le cangka in kan niam deuh, inferior, kan niam deuh, kan tenau deuh tiah kan ruah sual tawn. A si hrimhrim lo ti kha van chim ta ka duh. Bawmtu le tetnau bawmtu le niam deuhnak timi kha pakhat hmanh pehtlaihnak a ngei lo. A ngaingai lo ti ahcun bawmtu hi voi tampi zawn ahcun a ṭhawng deuhmi an si lehlam. A ṭhawng deuhmi nih a der deuhmi kha bawmh a si lehlam. Cucaah nupi le cu pasal le bawmtu pei maw nan si ko cu kan si ko cu ti nan ti le cangka in kan cu a niam deuhmi kan si ti kha lu hrimhrim hlah seh ti kha van chim ta ka duh. Bawipa hmai ah cun nu le va nu le pa hi thlarau ngei ve mi kan si, ai ruang bak mi kan si ti kha equal value man zakhat ah zakhat a nei veve mi kan si caah kan dirhmun hi a niam hlei hrimhrim lo. Pa le zong nih nu le kha a niam hrimhrim ah hmuh lo ding i nu le zong nih nanmah nanmah kha pa le nak a niam deuh hrimhrim ah hmuh lo ding kan si. Sihmanhsehlaw cuti kan chim ko bu ah bawmtu dirhmun ah ser nan si ti kha van chim ka duh i bawmtu zong i Bawipa nih an chiahnak hna ruang hi pa nih an ti khawh lomi le an theih khawh lomi le a chambaunak zawn ah tampi na ti khawhnak na chan na tlamtlinnak um ruangah cu phitkhar tu dingah Bawipa nih an chiah kha si ko ti kha chim ka duh i Efesa 5 le 22 nak zawn ah pakhatnak ah kan pasal le tangah i toidornak in kan pasal le kan bawmh hna lai. Va le tangah toidor. Toidornak midang sin toidor selo na pasal tangah nai toidor la ti kha Cathiang hrimhrim nih sang 5 le 20 ah a kan cawnpiakmi kan si. Cucun va le nawl kan ngeihnak in va le nawl kan ngeihnak in kan nu kan nupi le nih kan pasal le bia na kan el lengmang ti bantuk a si si ahcun cucu a si awk si ruam hnga lo. Kolos 3:18 siseh, Peter cu pakhat pathum pakhatnak siseh, Paul siseh Peter nih a kan cawnpiakmi cu nan vale kha an nawl ngai ko hna, an nawl ngai ko hna ti kha ti pengmi kan si. Efesa 5:33 ah hmaizahnak pe hna. Hmaizahnak kan pek hna cu an nawl kan ngeih an nawl kan ngeihmi hna an si. Cucu kan nupi le nih kan pasal le hna kan bawmh khawh ning ding lam Bible ca nih a kan cawnpiakmi kan si. Na muisam nai ṭamhnak kha si loin na ziaza na a ṭhami kan si. Kan pa nih a ka dawt deuh nakhnga, kan pa kan ram deuh nakhnga i ṭamh ning i mawih ning ti kha si loin na pasal na ṭihzahnak, na pasal na dawtnak, na pasal na tuammuainak, Makhakha ai dawhmi na ziaza tu khan na pasal kha bawm law cu Bawipa zong nih an duhpiakmi si. Peter cu pakhatnak pathum pakhat pahnih chungah kan hmuhmi si. Keimah idea si lo. Chungkhar sertu, nu an sertu hna, pa kan sertu hna, van le vawlei sertu Pathian nih a kan cawnpiakmi si. Nupi le hi va lei kan hmai nan si. Phungthluk bia 31 chungah kan zoh si ahcun va le kan hmai nan si. Va le santlai lo ti hmanh nupi le nih na kan dirkamh i na kan bawmh i kar na kan hlanpi ahcun vale zong kha zapi sinah zatlang ah kan mithmai a hngal. Sihmanhsehlaw zeitluk i pasal le a fitmi hmanh kha kan nupi le an ṭoh lo tuk ahcun zapi nih upat si ti lo. Cucaah nupi le hi pasal lei i nan hmai, kan hmai nan si ti kha zeitik hmanh ah philh lo ding timi te kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi te chim ta ka duh. Mi zeimaw nih kan chim tawn. Respect is earned tiah an ti. Mi nih upatmi sinak ding ahcun nangmah te nai hlawh ve hau tiah an ti. A hmaan, thil dangdang ah cu si lai natein na pasal a si le cangka in he already earned your respect. Na pasal a si le cangka khan Bawipa nih na pasal sinak dirhmun a chiah le cangka in na respect a hau ti cu a santlaih le saih lo cungah a si lai lo. A thiam le thiam lo cungah a si lai lo. Na pasal sang cucaah respect cu na pek ding a si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiak mi si. Cu ruangah cun kan nungak lio te ah ah khi khi pa khi cu respect kai harh bak ko lai timi cu a phi zong pe duh hna hlah u ven. Sihmanhsehlaw na pasal na cohlan cangmi cu na duh zong duh lo zong na respect a hau. Aa dawh lo zongah a tlamtlin lo zongah so zumtu nu simi paohpaoh nih zeitluk hmanh ah philh lo ding a si. Pasal le tang ai dor lo, pasal le nawl zong a ngai ṭung lomi, pianthar ngai a lomi nu cu lih a si. Zeitluk zong thlacam va ṭhawng ko, zeitluk zong in biaknak i pe ko. na pasal na ṭihzah lo, na pasal hna na volhpamh lengmang, na pasal chimh na ngaih ṭung lo ahcun lih a si mak kha. Jesuh Khrih cawnpiaknak chim si ahcun chungthu lengnal na si tinak si. Na pasal sinah cawng hmasa cu hnu ah a dang ah rak ra. Cucu zumtu nu le hna nih kan cawn hau si. Peter cu chung lawng kan hmuhmi cu Sarah nih a bawi Sarah nih Abraham kha a upat tuk caah ka bawipa ti auh tiah ti. Ka bawipa ti cu kan au men hna lai lo nain kan thinlung pu cu makhat siseh. Cucu zumtu hna nu le bawipa nih ṭuanvo an pekmi hna nan si i nan duh zong duh lo zongah bawipa nan liang cung an khinhmi hna a si. Korin cakuat chungah Paul nih a timi cu hihi Bawipa nih an chimhmi hna si, hihi cu Bawipa chimmi si lo keimah nih ka chimmi si tiah a timi te khi a um. Korin cakuat a ngan pakhat hme chungah khin Baibal ca chung si loin keimah nih nu le pa le hi tampi kan i chawnh kan i biaknak chung siseh, ca ka relmi chung siseh, keimah zong nu a neimi chung nu a neimi ka si, nupi neimi ka si. Cu chungin kan Khrihfabu chungin ruahnak cheuh kan duhmi hna cu mah hi si. Pakhatnak ah kan nu le nih hin kan fale umtu ṭhutto ziaza cawnpiak chimh a biapi ngai. A hlei in US ah kan chambau ngaimi cu mah cu si. Biakinn ah kan fale an rat tikah umtu ṭhutto zia a thiam lo deuhmi hi nu le nih cawnpiak a daithlang deuhmi an si ko ti khi a lang ngai. Cucaah zaangfahnak te nu le nih chungkhar ah kan fale kha mah nak upa chawnh biak zia, zapi sin umtu ṭhutto zia, mileng chawnh biak zia ti kha nu le nih nan fale nan cawnpiak hna ding bak si. Cucun rawl chumchuan atu ah fapa nei pawl nih an zenh ngai ti thawng ka theihmi cu nan fanu le pawl van ṭhit hna i arti kio te hmanh thiam lawk lomi zing chiar zan chiar hamburger an pi hna te thei hlah le nan fale kha nan fanu le kha nu le pawl rak cawnpiak hna u rak chim hna u nu lawng ma si hlah e pa zong toko pa zong toko e ka zong ro chum chuan ka thiam dih cu ka ngakchia tein chum chuang mi ka si kan pa le tampi zong nan si lai Malaysia ma te chum chuan hau mi kan si pa pawl zong nu cu nu lawng ka ti lo pa pawl zong makha nu le hrimhrim nih rak chim hna u thil bil tiangin thil teih tiangin thil suk tiangin zei ruangah anmah lawng college an kai tikah anmah lawng um tikah an i harh tuk ka pawl kha cucu nu le nih nan innchung tang nan lio ah nan ṭuanvo bak a si cu lawng hlah pakhat te ka peh rih lai nan fanu le kha nu phung theih kong le kha kong zong kha rak chim hna u mi tampi kan fanu le kan chim hna lo cu a poi tuk mak kha an thei lo cun mah tein Hika ram le bang cu an eidin ṭhat tikah an hormone a ṭha i an nuphung an theih a tuan. Kum 12 cu an thei pah lengmang cang. Kum hra kum 11 simi cu khakong zong kha ṭha te nu le nih cawnpiak ding an si. Cucun fasem a ngeimi, fano a neimi nu le nih cun a si khawh chungin leng ah rianṭuan cu hrial ko u. Hrial ko u. Innchungkhar i na fa na zohkhenh, na thla na campiak, na cawnpiak, na zohkhenhmi kha khannak in a sunglawimi rian an um lo. Leng ah phaisa ka hmuh ve theng lo tiah va ti hlah. Bawipa ṭha le hika ram hna cu food stamp Medicaid sok ding a tam tuk. Cozah nih nanmah pawl ta bak ah kan chiahpiak mi si. Kha pawl tu kha sok bak ding si. Ningzah ding si fawn lo. Kan thi khawh ve lo ahcun kan pa le tu nih rian ṭuan hna seh ṭuan kho mi. Fasem fano a neimi fale siangkai rihmi hrimhrim nih cun chungkhar ah zohkhenh usih. Zeiruangah kan pahnih rian kan ṭuan tikah kan bau ve chungkhar ah pe-elnak te chuak lengmang. Kan fale zong an ṭiam. Phaisa kan hmu lo nan timi kha khatlei kam ah nan rak sunghmi a tam tuk cu. Cu nu le nih kan theih bak a ṭha ti kha ruahnak pek kan duhmi hna si. Cun fanu kan nu le pawl nan fapa le nupi le pawl he khan rem zuam tuah u. Kan nu le zeimaw an piangthar ngai kan natein fapa le nupi le rem ziar bak lomi fapa le nupi le he rem kho lomi kan tam tuk. Kha si awk si lo. Na fapa nupi kha na fanu bantuk bak zohkhenh ve tuah. Chawnbia ve tuah. Na fanu nih ka nu taktak nak a ka daw deuh tiah an timi nu tiang si khawh zuam tuah. Cucu forhfial kan duh ngai hna. Cucun chungkhar ah chaw le va eidin kong ah ṭha tein manager ṭha tein si zuam tuah usih. Nu pawl he Pathian nih an ser hna ning hrimhrim ah hin detail a hmu kho deuhmi nan si ti si. Cucaah detail a hme tete hmu kho deuhmi nan si caah chungkhar chawva a kal ning zong kha ṭha tein zoh zong nu le nih kan ṭuanvo ngai a si. Pasal nih thongkua thonghra lawipi zongah saving ah chiahmi neih lo cu nupi le santlaih lo pakhat ah si cu. Cucaah ṭha tein a hmuh leinak in a khonzia thiam hi biapi deuh ti an ti lengmang bantuk khan kha a hlei in pa zong nih kan ṭuan lai ko lai bu ah nu le nih ṭuanvo nganpi a si rua tiah ka ruat ngai. Cucun pasal le santlaih lonak hi na fale sinah le midang sinah va chim hlah. Kan nu le tampi dawkaw nan pasal le santlaih lonak mi sinah he catiah cawngia nan tuah cu va tuah duh hlah u mak kha an in bawmh khawh hna lo pinah na pasal mithmai mel nang na nalh a si. Thlacam cahnak zongah kei kan pa santlai lo tuk tiah va ti duh fawn hlah. Hau lo. Hau lo mak kha na rian a si bak lo. Na pasal santlaih lonak kha na fale sin siseh midang sinah chim lo i zuam ko. Na duh sin pastor ti sin tu rak ra law thlacam tu rak cah law thla tu in campiak usih. Midang sinah pasal le santlaihnak chim bak lo ding. Cu bantuk thiam zong pasal le zong rian si ei nupi le santlaih lonak chim huam ngaimi kan tam ngai cu zong cu a si awk si ve lo. Cun fale hmai ah mi kong ceih a si khawh chung ngol ding. Pastor te ṭhat lonak ti bantuk tlamtlinnak ti bantuk a chim huam ngai mi hnu hna kan um si ahcun kan fale nih pastor te zei lonak an hman thai. Mi kong ceih zong si thotho si. Cun phone nan chawnh zongah khin thang ngai phone chawnh kan hmang tawn cu aw. Nan fale nih nan theih dih cu mi kong ṭhat lonak. Kha vialte kha zumtu chungkhar nu Bawipa nih an chiahmi hna cu i ralrin cio dingah zaangfah nawl kan duh hna. Tuan kan chimmi Bible ca nih a kan cawnpiakmi um cang. Hi ruahnak kan i pekmi si zong hi a ṭhami lawngte si ko cu. Cun atu ka chimmi ah khin pa le nih tuah ding a tam tuk, nu le kong chimmi si caah a si. Cucu kan nu le zong in tlamtlinh khawh nakhnga Bawipa nih in bawm hna seh, in zaangfah hna seh. Kan zapi te nu le paoh kan dir ta lai, thla ka cam ta lai. Zaangfah zaangfahnak tein pasal neimi paohpaoh si usih, fa neimi paohpaoh si usih, zaangfahnak tein kan nu le paoh van dir u law. A ṭhumi zong kan pa zong thla cam piak hna usih law kan lung chungin keimah tu in thla ka cam ta lai. Thla kan cam lai. A kan dawtu kan biakmi kan Pathian, Bawipa, kan nu le hna, kan nupi le hna hi nangmah nih Bawipa thluachuah na kan pekmi an si. Ka pa, har le fe tein Bawipa thlanmual tlang ah dir in fale a kan ngeih. Bawipa, hechet tiah nifatin te an fale caah Bawipa khua an ruat i an pasal caah khua an ruat i an si khawh chung tein Bawipa ai zuammi hna an si. Ka pa, voi tampi tisa ngeimi an si ve caah an thazaang dernak tampi um. Mi zeimaw kan nu le hna cu Bawipa an pasal le zuding sa ei an si. An pasal le biaknak lei ah Bawipa huam lomi an si. An pasal le santlai lomi an si. Khi tikah na Cathiang nih cawnpiakmi pasal le ṭihzah upat hna ti cu Bawipa an caah a har ngaingai. Cucaah Bawipa nangmah nih bawm ko hna, thazaang pe ko hna. Hi na fanu le hna nih Bawipa lungdong lo tein hi an pasal le hi Bawipa an zohkhenh an kilven hna thlan campiak hna i na sinah an chanh hna i Peter cu chung kan hmuh bantukin cu na fanu le hna an nuncan ziaza ṭhami thawngin Pathian a thei lomi nih an pasal le hna hmanh kha nangmah an theimi an can nakhnga lungsau thinfualnak pe ko hna. An pasal le ca Bawipa bochan awk tlak fanu le an si khawh nakhnga ding caah le an fanu le caah bochan awk tlak fanu le an si khawh nakhnga Bawipa nangmah nih bawm ko hna. Anmah lawng an ti kho hrimhrim lai lo Bawipa cucaah Thlarau Thianghlim nifatin tein nifatin tein zarh fatin tein thla fatin tein nupi ṭha an si khawh nakhnga ding caah le nu ṭha an si khawh nakhnga ding caah Bawipa nangmah nih bawm hna law thazaang pe hna law cawnpiak hna tiah an caah thla ka cam. Bawipa hi kan nu le vialte hna hi nangmah nih hi Khrihfabu thluachuah na kan pekmi an si. Nangmah sunparnak caah hmang chin lengmang ko hna tiah an caah thla kan cam. Kan i lawm tuk tiah khamhtu Bawipa Jesuh min pakhat lawng bochan in lunglawmhnak in sin thla kan cam kan biakmi kan Pa kan Pathian. Amen. Kan thu kho, kan lawm kan i lawm tuk. Bawipa nih kan zapi thluachuah nang pek piak ko seh. Lasatu ding kha zaangfah tein rak chuak chung dingin kan sawm. Thla kan cam hna lai. Hallelujah. Liangngan bikmi ka Pathian, kan in thangṭhatnak ah kan rat tik zongah ka Pa, nang nih thluachuah na kan pek mi chungin ka Pa, thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, harsa ca siseh, a dangdang a lamkip in a rak pumi hna zong ka Pa, tu caan ah na hmaika ah ka Pa kan rak putmi hi Ka Pa nang nih kan cohlan piak law ka Pa nangmah lianngan sunparnak caah si ko seh. Lianngan bikmi ka Pathian, petu hna vialte cung zongah ka Pa damnak thluachuah pe hna law ka Pa nifatin an ṭuan an kawlnak zongah ka Pa thluachuah za he ka Pa nang ram hruai ko hna tiah na sinah thla ka cam. Lianngan bikmi ka Pathian, ka Pa nangmah sin i pekchanh a ṭhat sia le ka Pa a lianngan zia hi a sunlawi zia hi ka Pa na fale kan zate nih kan theih khawh nakhnga pumpak kan nunnak cio ah na Thiang Thlarau in kan hruai law kan fianter ko sawh. Ka Pa na cungah kan lung aa lawm. Kan caan, kan nunnak, kan chaw siseh na kut thiang chungah chanh in a kan khamhtu ka Bawipa Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah thla ka cam Pa Pathian nung. Amen. Ka hmailei caan ka duh bangin a si tawn lo hnulei tuanbia dulen zongah khirok ṭha lo. Ka zamang bang a zim zau ding ka nunnak hi Bawipa lo cun zeizong vialte hi pakpalawng lawngte an si. Oh, a hmun lomi vawlei ah tlamtling lo zei ngei lo sihmanhning Jesuh Khrih kan ngei caah hermi le duhmi dang an um lo a tling lomi ka nun tlamtlintertu kan ngei. Tling lo hmanhseh Jesuh ka ngei cu A ngan tukmi harnak tei kho lomi um lo. Cu si ca ka lawm zungzal lai. Ka lawm zungzal lai. Zuam len zong ah ka phan kho lo lungsinak nun Bawipa sin lawng cawk khawh lomi teinak a um. Ka lawm ko lai, ka thangṭhat lai, ka nunnak in mi sual khamtu ruahchannak petu biak awk tlak Pathian na si. Oh, a hmun lomi vawlei ah tlamtling lo zei ngei lo sihmanhning Jesuh Khrih kan ngei caah hermi le duhmi dah an um lo a tling lomi ka nun tlamtlingtertu ka ngei. Tling lo hmanhseh Jesuh ka ngei cun A ngan tukmi harnak ti kho lomi um lo. Cu si ca ka lawm zungzal lai. Ka lawm zungzal lai. Hi vawlei hi a hmun lai lo ka hngal. Chikkhat siam ding men cu tlaihchan awk tlak lo. Bawipa na ca lawng hi nun ka duh. Bawipa nang lawng kan tlaihchan. A hmun lomi vawlei ah tlamtling lo zei ngei lo sihmanhning Jesuh Khrih kan ngei caah hermi le duhmi dah an um lo a hmun lomi vawlei ah tlamtling lo zei ngei lo sihmanhning Jesuh Khrih kan ngei caah hermi le duhmi dah an um lo a tling lomi kan nun tlamtling. ngan tukmi harnak tei kho lomi um lo. Cu si caah ka lawm zungzal lai. Ka lawm zungzal lai. Bawipa nih chawnh pek piak ko seh. Kan i thlacamnak kan Hallelujah lian ngan tukmi kan biakmi kan Pathian na min thiang thangṭhat um ko seh. Kannih nih kan in dawt kan ti cu na kan dawt hmaisa ruangah a si i kannih nih kan in kawl kan ti cu Bawipa nangmah nih fapa in na kan kawl hmaisa ruangah a si. Kannih nih kan in zumh kan ti cu zumhtlak Pathian na si ruangah a si i Fapa ah thiam na kan co i fa na kan siter i rocotu ah na kan ser caah Hallelujah ka Pa na min thiang thangṭhat um ko seh. Kannih Chin miphun zong hi vulei mithmuh ahcun miphun hme te kan si ko nain nangmah nih nan hme lo tiah na kan kawl i na rian ṭuan tuah Bawipa na kan thim caah Hallelujah ka Pa na min thiang thangṭhat um ko seh. Tuchun caan zongah hin Bawipa vulei kil li ah nangmah nih na kan thlah i a lamkip in Bawipa na kan semcawm i lam na kan hruai thluachuah na kan pek i hmunkip kakip zongah na Khrihfabu na kan dirhpiak caah Hallelujah ka Pa na min thiang thangṭhat um ko seh. Tuchun tuni caan ah kannih CBC zong hi kumpi kum 20 le kum khat kar kan hlannak ah minung lei in kan i palh ko cang lo maw tiah kan ruahmi thil tete a um tawn hmanh ah hin kan i nang ai palh bel lomi Pathian na sinak na lamhruainak na kutsak na kan hmuhter caah kan i lawm tuk Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuchun tuni caan zongah hin kanmah lei sinak ah kan tlin ruang si loin na tlinnak na kan hrawmh i kanmah lei sinak ah kan thiam ruang si loin nangmah nun na kan hrawmh caah kan dir khawh ceu a si, kan kal khawh ceu a si. Bawipa hi pin zongah nangmah nih lam kan hruai zungzal ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa na bia kan hmuhmi cu nanmah nih nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna tiah na ti. Tuchun ni caan ah na rian ṭuan ding ah ai pe tiah ai ruatmi vialte hi nangmah nih na kan thim caah a si. Kan mual a pho lo nak hnga dingah Jesuh Khrih tlamtlinnak na, na kan hrawmh cangmi thiam na kan co cangnak kha a tak kan nunnak ah mi nih hmuhmi lamhruaitu ṭha kan si khawh nakhnga kanmah sinak hi kan chambaunak hi kan hmuhter law na tlamtlinnak bochan tlak Pathian na sinak hi ṭhawng ngai in kan nun ah khahter ko tiah na sinah zaangfal in thla kan cam. Atu thla hi kan umnak ram hna nih cun pastor upat peknak thla tiah an timi thla a si. Pastor te hi upat tlak an si lo kan si hna lo. Upat a tlak taktakmi cu nangmah na si. Nangmah mithim an si ruang tu ah upat hmaizahnak pek awk ceu a sinak kha zumtu dihlak nih kan i fian i kan lungretheih caan ah nangmah aiawh ah kan chawnh hna i Bawipa kan thil a rih caan ah nangmah aiawh ah kan hlammi an si khawh nakhnga nangmah nih thlarau in thuam hna law na nun hrawmh hna law na biathup hngalhter ko hna ti an ca thla kan cam i Jesuh Khrih na min thluachuahnak kan pek hna si. Ka pa kan i lawm tuk. Hi Khrihfabu rianṭuannak ah hin pastor ti lawng in a si kho lo i Bawipa kan Pathian department kip ah ministry kip ah board kip ah committee kip ah lutlai nai thimmi vialte hna hi na rianṭuantu an si. Na rianṭuannak ah a hme hlei a lian hlei ti an um lo. Nangmah duhning in kar a hlangmi tu kha milian an sinak kha nangmah nih tette khang ṭhan law hi Khrihfabu a cawl a cangmi vialte hi nangmah zoh in kar a hlangmi kan si chin lengmang khawh nakhnga na thlarau in kan thuam ko tiah na sinah thla kan cam. Keimah nih ka hngalh ve ka theih ve ti chim tlak kan si lo. Nangmah thawng in a hngalmi ceu kan si. Nangmah thawng in a dammi ceu kan si. Nangmah thawng in rian ai khinhmi ceu kan si hi kan hngalhter camcin ko ti zongah na sinah zaangfan thla kan cam. Bawipa kan biakmi kan Pathian member vialte hna hi Bawipa nangmah thisen in na cawkmi hna an si kan si dih i Bawipa kan Pathian nangmah thisen man kan si hi kan hngalh i dai pathlang in kan nunnak hi kan hman sual nak hnga lo nangmah nih fim kan chim law thazaang kan pe law kan domtlai law lam kan hruai zungzal ko ti na sinah zaangfal in thla kan cam a si. Kan thil a rih caan ah kan minung mit in kan hmuhmi thil ṭhalo kan hmuh ruangah kan theih ruangah thazaang a dermi si sawh hlah seh. Min hmuh lo Pathian nangmah thazaang peknak chungah nangmah lamhruainak chungah a nungmi kan si hi kan hngalhter law nangmah chung tu ah kan thazaang si zungzal ko seh tiah na sinah zaangfah in thla kan cam. Kan nupi kan zoh caan ah kan vale kan zoh caan ah kan fale kan zoh caan hna phunzai ding thil kan tisa thinlung in a chuak tawn ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih na kan pekmi kan si cio hi kan hngalh i nangmah min tein zohkhenh zia a thiammi kan si khawh nakhnga nunnemnak zong nangmah nih kan hrawmh. Ngaihthiamnak nun zong nangmah nih kan pe law nangmah ah vuihramnak lei si loin lunglawmh biachimnak nun tu in nangmah nih kan nun hi thleng camcin ko tiah na sinah zaangfah in thla kan cam a si. Bawipa kan i lawm tuk. Hi Khrihfabu rianṭuannak ah a lamkip in rak i pek cio ruangah Khrihfabu pakhat kan dir hi nangmah nih na kan duhpiakmi a si bantukin Biakinn kan i pumh caan ah serem tein kan ṭhut khawh nakhnga Bawipa hika hmun ah a tlaitu rian a ṭuantu kan Evi hna le hika hmun ah ṭhutnak a petu vialte si hna seh. Hika hmun ah pangpar dawhdawh in a kan ṭamhpiaktu hna si hna seh. Rian a ṭuanmi vialte thinlung hi nangmah nih hmang rih ko hna. Na thluachuah innka ah nangmah nih serpiak ko hna ti an ca thla kan cam. Bawipa kan biakmi kan Pathian damlomi hna thlarau thinlung taksa ah kan um ko lai. Zeicah ti si ahcun thongthum member nih pumhnak i kan i tah tikah kan tawm tawn ko hi. Pekchanhnak lei kan i zoh tikah kan chambau ngai ko hi. Cucu kan nunnak kan damlonak a langhtertu si. Kan damnak thlarau nun a kan ṭhangpoktu nangmah nih thlarau lila na kan pek i bawmtu ah na kan pekmi thlarau nun hmang in hmailei kan nunnak ah a ṭhangmi nun kan siter ko ti na sinah thla kan cam. Dam lomi nan um ahcun thlarau deuhmi hna kha chim hna u law thla in campiak hna seh tiah an rak ti bantukin na biachaw kan hmuh bantukin dam lomi hna ca zongah Khrihfabu aiawh thla kan cam tawnnak na kan hngalhpiak i mual na kan photer lo ca zongah na min thiang thar tum ko seh. Tuchun ni ah ihkhun ah ril ko mi hna sizung a ummi hna zong nih damnak tlamtling nangmah an hmu hna seh law an thlarau damnak ah cang seh law an thinlung damnak zongah cang ko seh tiah an ca thla kan cam i Jesuh na min in thluachuahnak kan pek hna. Kan fale vialte sianginn zarh hnih chung an khar chungah crusade biaknak kip in Bawipa kan tuah, a lam kip in kan cawlcang, nangmah nih na kan umpi caah kan i lawm. Atu siang nan kai ṭhan lai. Fimnak cu nangmah ai thok caah nangmah hngal bu tein an nun hi kar an hlan thiam khawh nakhnga ṭuanvo a neitu vialte nih kan bawmhchanhnak hna le nangmah hrimhrim nih mit hmuh lo Pathian cawnpiak hna law lamhruai ko hna. An mit hmuh thil ṭhalo ah a ṭhangmi si loin mit hmuh lo Pathian nangmah cawnpiaknak nun ah a ṭhangmi an si khawh nakhnga nangmah nih Bawipa ṭhihruai zungzal ko hna tiah an nunnak vialte na sinah kan in chanh ṭhan a si. Tuchun tuni caan ah kan miphun hawi hna ca zong ah thla kan cam i kan ram ca zong ah thla kan cam. Tuchun ah nangmah thangṭhatnak kan rak chuah i kutput thawhlawm a lam kip in kan pek lio caan ah hin harsatnak kan pe harsa bawmhnak kan pekmi vialte hna hi Bawipa a za hrimhrim lo. Nangmah bawmhnak kan herh, nangmah hnemhnak kan herh, nangmah ṭanpinak kha an herh caah na sinah kan au lengmang ko hi Bawipa kan theihpiak hram ko. An temtuarnak vialte hi lawmhnak mitthli ah nangmah nih thlenter ko hna ti an cah thla kan cam. Bawipa kan Pathian tuchun caan ah na thawngṭha biatak a phuang dingmi nih a phuan tik zongah hin hika hmun ah rak rami vialte Bawipa zei bantuk dirhmun in kan rat kan nih kan i hngal lo hi a hngaltu nangmah na si. An hngaltu nangmah nih a ṭha bik in an nun cio ah tette khang ṭhan lo na thawngṭha phuan phuang ṭhan ko. Kan caan hmannak vialte tuchun kan i pumhnak hi sullam a neimi chingchiah awk a tlakmi ni sunglawi ah na kan serpiaknak kha kan nun nih tette a khan khawh nakhnga na sunparnak ai langh lai caah lunglawmhnak biachim buin khamhtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Nanmah le nanmah a sau tuk ah i ruat hlah u tiah Paul nih a ti. Nan sining tu kha i hngal u law Pathian duhnak tu kha tuah. Cu bantuk cun Khrih ram kaunak ca hmai ah kal in rian ṭuan u sih. Pathian nih a kan pekmi vel kha kan hmuh ning cio in hmang hna u sih. Laksawng kan hmuhmi cu Pathian bia chimthiamnak tu ah si hna seh. Ka pum ah hin ne tampi kan ngei cio dih hna. Hi ne vialte cio nih hin Rian dang an ngei cio. Cu bantuk cun Khrih ram kaunak ca hmai ah kal i rian ṭuan u sih. Midang ca rian ṭuan a si ahcun thinlung tak in ṭuan cio hna u sih. Kan Bawipa hmanh kha midang caah nunnak pe tiang in rian a ṭuan. Kan pum ah hin nge tampi kan ngei cio dih hna. Hi nge vialte cio nih hin rian a kan ngei cio. Cu bantuk cun Khrih ram kaunak ca hmai ah kal in rian ṭuan u sih. Hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian ṭha tu ni hi ruahpi a sur ngai e. Kan van rat lio hrawnghrang kha tu hi deacon le kanmah hrawnghrang hna ka si te rua la ka ti nain tampi nan rak ra kho e. Rami vialte hna nan dihlak cungah kan i lawm. Online cungin kan telpitu vialte hna nan cung zongah kan i lawm. Tuni caan thawngṭha chim ding caan ṭha ka hmuh ve caah tampi lunglawmhnak ka ngei ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Tuni ah i ruah ṭi hna sit law tiah kai thimmi cu Jonah cauk hi a si. Jonah cauk hi ka ngakchia tein cha school ah kan hmet lio tein ka cawnmi si. Jonah hi cha school kan rak cawnnak in nai chingchiahmi zeidah a si tiah ka hal hna seh law nga lianpi nih a lemh timi pakhat dah ti lo cu pakhat hmanh a tang lo. Le khalawng kha kai chingchiah ve. Le nanmah cio zong van in hal hna ning law Jonah cauk kha zei dah nai chingchiah ti an hal hna ning law ngapi nih a lemh ti hrawnghrang ngapi pawchung an i thum um ti pin hi a chingchiah deuhmi nan um hnga dek maw? Cu hrawnghrang deuh ahcun kan tang rua tiah ka ruah. Cucaah cun thuk deuh in Jonah kong ah hin Pathian biatak kha zeidah a si hnga ti hi nihin ni caan ah kawlpi le zohpi ding ka van i timhtuahnak hi a si ti kha ka hmun ah van langhter ka duh mi si. Le cucaah Jonah tutan ah rel ka duhmi cu Jonah cauk khi dal li um. A dal khatnak cu Pathian le Jonah an i chawnh an i biaknak kong a si. Pathian le Jonah an i chawnh biaknak kong a si. Cun Jonah rian a pek, a duh lo, a zaam. Cun ngapi pa chungah a tang timi kha dal khatnak a si. A dal hnihnak cu ngapi pa chungah khan Jonah kha a um i Jonah kha Pathian sinah thla a camnak kong kan hmuh. Dal thumnak kong an zeidah kan hmuh ti si ahcun Jonah cu a chuak i Nineveh khualipi ah thawngṭha chim ah a kal i thawngṭha a chim i Nineveh khualipi an sualnak an i ngaichit ti hrawnghrang kan hmuh. A dal linak ah Jonah le Pathian bia an i ruahnak kha kan hmuh. Cucu dal li tiang um ti kha langhter ka duhmi si. A dihlak ka chim lai, sihmanhsehlaw pakhat te van rel ka duhmi cu hika zawn Jonah cauk i amru bik a Bible ca taktak cu zeidah si ti si ahcun dal linak caang hleikhatnak. Cucaah cun hi Nineveh khua a chung i ke le or hmanh a hngal rih lomi ngakchia 12,000 an umnak le saṭil rel cawk lo an umnak hi zaangfah loin maw ka um awk a si hnga, zaangfah loin ka um awk a si hnga maw tiah a ti. Tlawmpal in tlawmpal nan fiannak ding van langhter tawinak tein chim ka duh. Jonah cauk hi commentator pawl, hrilhfiah caṭialtu pawl hna le phungchim pawl hna le cun article a ṭialmi pawl, cauk a ṭialmi pawl zong nih thil pathum in an langhter. Liberal pawl deuh nih hin racist issue mah hi kong hi focus in an langhter. Miphun i thleidannak miphun kong timi deuh hoih hin racial issue, sorry, racial issue timi kong he pehtlai nawn Jonah kong hi hrilhfiah a tam deuh nih an ṭial. Cun a pahnihnak mission pawl deuh nih hin mission perspective deuh in sermon an tuah i ca zong an ṭial fawn. Cun evangelical sermon phungchimmi pawl le tampi caṭialtu nih hin grace timi Pathian vel timi hi hi pathum hi a tlangpi ah an pathum ning in angle pathum in an ṭial deuhmi a si ti kha van langhter ta ka duh. Ne atu i Jonah kong hi BC 782 in BC 753 hrawng ah hin ṭial dawh a si. Nan van thei bantukin a tuan bia tawite a tawite lawng ka chim la, a tuan bia historical background kha sau tuk ka chim tawn le caan a lak tuk le tawite lawng ka chim cang lai. Nineveh khualipi hi Assyrian khualipi, Assyria pawl i an khualipi pakhat a si i Assyria pawl cu Israel mi pawl a rak tu i a rak la i hachet le maw a rak hremtu Israel mi ca cun Assyria pawl cu an ral a rak si balmi pawl kha hna kha an rak si. Nineveh khualipi cu paganism ti an i siasal pathian phunphun nga pathian ti bantuk zong a phunphun in a bia i siasal biaknak in a phunphun in a ṭhu a rak dirmi a rak biami hna an si. Nineveh khualipi ah cun social justice timi um lo. A rum nih sifak nam nehnak, a sual lomi thisen luannak, thahnak, nongonnak, a phunphun in firtleinak, nu le nu, pa le pa sualnak phun zakat in fihnung in Sodom le Gomorrah bantukin sualnak in a khatmi khua a si ti kha Nineveh khua hi van chim ta ka duh. Nineveh khualipi hi minung tam ngai dawh an si. A ruang ti ahcun tunai ka relmi te lawng hmanh ah khan ngakchia ke le orh hmanh a thleidang kho rih lomi ngakchia kha ting khat le thong 20 an um a ti. Cucaah cun an nu um ṭheo lai, an pa um ṭheo lai, nu le nau pawl lungfim pawl um lai i a tingting in Nineveh khua hin minung an um ti kha van langhter ta ka duh mi si. Ka Cathiang chung kan kal lai dal khatnak in. A dal khatnak ah kan hmuhmi cu Nineveh cucaah cun Pathian nih cun Prophet Jonah cu ti khi ka lei paoh khi Pathian nih Prophet Jonah cu a chawnh i Prophet Jonah Nineveh khualipi ah khin va kal tuah law cuka hmun ah cun an sualnak nih a cernak a cerh cang caah va kal law thawngṭha bia va chim ti kha si ko. Hi nu nih 40 ah ka hrawh lai, va kal thawngṭha va chim hna, Pathian bia va chim tiah khan Pathian nih hin Jonah kha rian a pek, assignment a pek ti kha langhter ka duh si. Pathian nih Jonah cu rian a pek i cu a rian cu ka thawngṭha hi na chim lai, na phuan ve lai, zum lotu Pathian a hngal lomi hna sinah khin na va kal lai i na chim lai timi assignment kha Pathian nih a pek. Vawlei cungah hin minung a chuakmi paohpaoh hi chuah sawsawh men a chuakmi pakhat hmanh kan um lo. Kan dihlak in Pathian nih hin timh ciammam ngei bu tein vawlei cungah kan chuahtermi lawngte kan si. Cucaah cun kan dihlak in assignment kan nei dih Pathian caah. Pathian nih hin na vapa caah, na nupi caah, na fanu caah, na fapa caah, na unau caah, na Khrihfabu caah, na ram na miphun caah, miphun dang caah a kan hman ning aa dang cio i Pathian in ṭuanvo kan dihlak in assignment rian a kan pek dihmi lawngte kan si ti kha langhter ka duh. Khrihfabu lila zong hi cu ṭhiamṭhiam si. Mission rian nganpi a kan pek i Khrihfabu chung i zohkhenhnak lawng si lo ramkip ah Pathian thawngṭha thei rih lomi hna sin zongah thawngṭha bia an hngalh khawh ve nakhnga va kal law a sualnak nih a cerhnak a cerh cang hi hi hna pawl sinah va kal law Pathian velngeihnak le khamhnak thawngṭha hi va chim ve tuah tiah Khrihfabu pi zong hi The Great Commission Jesuh Khrih nih a thih lai zongah ṭuanvo nganpi a kan pek. Cucaah kan dihlak hin kei cu Khrihfabu ah upa ka si lo ta hlah. Kei cu Khrihfabu ah ṭuanvo pek an ka thim lo ta hlah. Kan dihlak in a hme bik in ngakchia bik in upa bik tiang minung a simi paohpaoh Pathian nih hin kan dihlak tein assignment a kan pek. A sunpar le ngannak caah area pakhat khat cio ah rian a kan pek dihmi lawngte kan si ti kha pakhatnak a chim ka duh. Pahnihnak ah pahnihnak ah Pathian nih cucu rian a pek le cangka in a ti. Sihmanhsehlaw Jonah nih cun Pathian nih tuak law prophet rian cu hi su thlan cam Bible caan rel thlan cam i Bawipa zei rian dah na zei rian dah fial na ka duh na duhmi ka chim an ti. Pathian nih phut tiah bia ruah hna i a ruahnak hna chaklei a kal thlanglei a kal Judah ah kal Judah pennak a kal Israel pennak a kal cuticun va si hna cuticun va ti hna a ti hna le a ti ning kan e an ti le bik lek an tho le an va kal an va chim hna cucu prophet rian cu si. Cucaah Jonah zong cu bantuk prophet cu si. Pathian zei bia dah na ka chim duh zei bia tuk rian dah na ka ṭuanter duh tiah a bawh i cu lian Pathian nih va kal ah Nineveh khualipi ah va kal thawngṭha va chim. Ani ai duh ning ahcun Judah ram ah va kal Israel ram ah va kal ti zong kha a duhmi si men hnga nain Pathian nih a duhnak hmun ah rian a pe lo. Ai tim lomi a ral hna sin tu ah khan Pathian khamhnak vel le Pathian thawngṭha chim ding ah khan Jonah cu Pathian nih rian a fial. Cu tikah ai ruah lo tuk ning a si caah hin a duh bak lo. A duh lo e zeidah tuah? Pathian a fialnak hin nitlak lei a siat nichuah lei lo ko Tharsat lei ah a kal. Phundang ka chim si ahcun ka hin Pathian a kawh, Pathian rian a ṭuan i a auh. Sihmanhsehlaw Pathian nih a fial tikah a duh ti lo zeidah tuah? A prophet sinak pi kha ai phoih i a rian ai phuak. Prophet a sinak pi kha ai phoih i a rian ai phuak i Pathian nih a ka hmuh lonak dingah ka zaam lai a ti si zoh hmanh u. Pathian nih hin vawlei cungah hmuh khawh lomi um hnga maw ti u? Pathian nih a ka hmuh khawh ti lonak hmun ah khin lo ko va zaam diam ning a ti i Jonah cu a zaam ee. Zei ruangah dah a rian cu Pathian pekmi assignment cu a cohlan duh lo kan ti si ahcun Israel mi pawl he Assyria mi pawl an rak i huatnak, an rak i dohnak le ral an rak sinak le an rak i rem lonak kha Jonah nunnak han a cel in a cel lo. A ṭuan in a ṭuan kho hrimhrim lo. Pathian bia si zong hmanh a cohlang kho hrimhrim lo. Minung kan mak ngai ve ti u. Kan mi huatmi a fak tuk ve tawn le ti. Kan mi huatnak a fak tuk le kan mi huat tuk tikah cun aw pei ah Khrihfabu bu khat um hmanh hi ca caan caan ahcun duh hi a si tawn lo. I ton zong hai chawnh duh lo se thla campiak pum phai ceih ceih hlah. La cu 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 si caka amak tuk na zong tak tak ka rel deuh deuh kai lunghmui ngai kani zong ka chuak pa thazaang zong ka ngah pa kai phorhung pa eh an si cio la ka si cio la mu ka hei ti pa a phunphun ka ruat la ka van chim thluahmah te la. Jonah zong cu Pathian nih rial a fialmi kha a duh bak lo a zam tak bak ko. Cu ahcun ai thawh le dawh Pathian nih hin a ka hmu lo nak ah ka lo ko ka va zam la ti tarsat le a tek sa. Jonah zong hi Pathian bia ha fiang lo hlah maw ti ngot ti kha. Pathian nih vawlei cungah a hmu kho lo mi um hnga maw ti zong hi ruah awk ngai khi a. Sinain Pathian nih a ka hmu lo nak ka zam lai ti. Salm 139 ka van rel hmanh ulaw. Salm 139 pasarih in hlei khan na rel a si ahcun Bawipa na thlarau sin hin khuazei ah dah ka zam khawh lai? Na hmaika in khuazei ah dah kaa thuh khawh lai? Van ah ka kal la ka ti lai na lu chiahnak. Vawlei ka toneng tiang ka kal ka ti na ka chiahnak. Rili tang zong khi nangmah na um ṭhiamṭhiam. Vawlei tang zong ah khin na um ṭhiamṭhiam. Mui lakah kai thup ka ti zong ah nang na ca cun muinak kha ceunak rak si ṭhiamṭhiam la. Na hmaika in khoika hmanh kai thup kho lo ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. U le nau hna, voi tampi hi kan i thup tawn. Bawipa hmai in kan zam kho rua le tiah kan i ruat tawn. Khrihfabu sin kan zam kho rua le tiah kan i ruat tawn. Pil chin lengmang hi kan i tim tawn. A ngaingai tak ti ti lo cun Bawipa hmai ah ho hmanh kan sual zong kan thup kho lo, ai thup khomi kan um lo. Khoika kan kalnak hmanh ah Pathian he rak um ṭhiamṭhiam i Pathian hmaika ah ahohmanh ai thup khomi kan um lo ee ti hi ka hmun ah hon langhter ka duh ṭhanmi a si. Palinak ah cuka cun a zam i a zam i Pathian bia Pathian i kal a tinak assignment a pekmi kha a tuah duh lo pinah a rian vialte tiang hmanh ka chiah tak in Pathian hmuh lonak ah a zam i a tek i cuka cun Tarsat lei a kalmi timbaw kha a vai cit. Mah cuka cun ai cit ciammam i Pathian nih aw Jonah rian kan pekmi hi maw nai thawh riangmang le na zaam ta hong zeitluk dah na zaam khawh ne a ti. Thlichia le tilet kha fak pin a hranter a ti. Hika zawn i ngatlai pawl timbaw i chawlet chawrawh a kalmi pawl hi cuka rili hrawnghrang expert an su. Thlichia a hrang tawn, tilet a tho tawn i duhtawk in cu cung a mawng pengmi an si. An theih tuk. Sihmanhsehlaw tutan i thlichia le tilet a hrangmi cu a ti bak an ti kho lo. Anmah zong hi mi fanau hna an alok a chon tuk ahhin thih an i tim. Zeiti ti awk an thei lo. Caṭialtu commentary cheukhat pawl nih cun hika zawn hi Solomon te hna David te pawl hna i Jerusalem temple saknak ding ca suingun chawva pawl an phurhnak seikan timbaw i transport transportation an tuahnak hmunhma a si tiah a ti. Cucaah cun tinbaw an sui le ngun le thil man sung tar a cheng an phurhmi zong hmanh kha kan si kho ti ne lo te kan thi dih lai te an hlon dih chikchak ti. An hlon dih zeiti tal in kan luat kho hnga maw an ti. Cu lawng cu si lo, thi deng in an Pathian sinah thla an cam ee. Cucaah cun voidang tawn i a cang tawnmi thlichia bantuk a si lo. Voidang tawn i a cang tawnmi tilet bantuk menmen a si lo. Pathian nih khan Jonah hrimhrim kha khuaruahhar in a chimhnak a ngaih lo tik i nawl a ngaih lo tik a zaam tikah Pathian nih fak pin a hninh i a kawh ti kha kan hmuh khawhmi van chim ta ka duhmi si. Pathian fa fanu fapa taktak le Jesuh Khrih zumhnak a thei cangmi Pathian dawtnak a thei cangmi cu Pathian nawl ngaih lonak, Pathian duh lo ningin Pathian chimhhrinnak kan ngaih lo tikah hin kan nunnak ah kawh-auhnak um zungzal. Auhnak um zungzal, nem tein a kan auh, thinfual in a kan auh. Sihmanhsehlaw kan lung a khon tikah hin Pathian nih tlai tlau thlai ding a kan sial lo caah fakpi zong na kan kawh tawn. Zawtnak zong na kan kawh tawn, thongtlaknak zong na kan kawh tawn, a phunphun zong na kan kawh tawn i Pathian nih hin a fa kan sinak, fatak kan sinak le a duhnak chungah Pathian rian fialmi Pathian duhnak chung i kan um khawh ṭhan nakhnga fakpi in a kan kawh zungzal tawn ti hi langhter ka duh si. Cucaah Pathian fanu fapa hna, na nunnak i kawh-auhnak a um tikah, kha bantuk i a um tikah, aw, Pathian in zeidah a ka duhpiakmi um hnga? Pathian in zeidah a sin lei ah hin zeidah ka nunnak an cawnpiak ah ka duhmi a um hnga tiah Pathian sinah kan kir ṭhan i fakpi in kan i zoh lengmang a herh. Cuti kan i tikah thilsual na tuah tik paoh ah hin pak na cung i harnak a tlun paoh ah hin na sual ruangah a si ka ti duhnak si lo. Voi tampi kan nunnak cu kan nunnak kanmah kan nunnak ah Pathian sinin nawl ngeih lo i kan um tikah Pathian kawh-auhnak um lengmang bantukin Job bantukin miding mifel kan si lio zongah kan zumhnak a tak ma tak lo tiah hniksaknak kan tun caan tampi um ve ṭhiamṭhiam he. Khate kha kan van thleidan thiam dingah tlawmpal te van langhter ta ka duhmi a si. Kha a poinak cu Jonah hi a poinak cu si. Jonah hi Pathian chimhmi a ngaih lo i a kal tikah hin zeidah a poi ti sin amah lawng nih piahtana phur ti lo. A ngaingai tak chim ngai lomi cu Jonah a si cu. Sihmanhsehlaw a va kalnak chungkhur khar hna, a va ṭhuttonak lawng chung mi vialte dawh harnak a phurh dih hna cu. Nangmah nu keimah pa, pa le hna chungkhar i pa le hna, chungkhar i nu le hna, kan fanu le kan fapa le hna, Pathian bia nan ngaih lo tikah le thil sualnak kan tuah tikah le Pathian duh lo ning kan um tikah hin kanmah lawng nih kan tuar lo dah haw. Nu le pa hna nih dawh thideng kan tuar cu. Nan u nan nau hna nih dawh thideng kan tuar cu. Cu ve bantuk nan nupi hna nih dawh thideng an tuar cu. Silole nan fanu nan fapa le hna nih hin dawh thideng nan tuar cu. Silole na Khrihfabu hna nih hin dawh tuar cu. Silole na miphun hna nih dawh tuar cu. Jonah hi amah cu chim a ngai lo nain a poi tuk mi cu lawng chung ummi vialte thideng awlok chung van sang an um dih cu. Cucaah Pathian nawl kan ngeih lo tikah hin keimah cu keimah nawl ka si ti awk ṭha lo. Nangmah pakhat nawl na ngaih lo ruangah hin midang vialte harnak na pek khawh dih hna ti kha hika zawn nih hin a kan cawnpiak duhmi si. Cucaah pa bik zong nih Pathian nawl ngeih a herh i nu bik zong nih Pathian nawl ngeih a herh i fale zong nih Pathian nawl nan ngeih a herh i Khrihfabu member dihlak pi hin Pathian nawl kan ngeih a herh i kan miphun pi hin Pathian nawl kan ngeih a herhnak cu cu ruang cun a si ti kha langhter ta ka duhmi si. Lawng chung ummi pawl thideng awlok chung an um ee. Cu lio ah cun tuak hmanh u a mak ngaimi cu ka rel tikah hin keimah zong hika zong te ka rel tikah thazaang ka ngah tuk. Zeiti si kan ti si ahcun lawng a zaptu pawl hna le tinbaw a ngeitu pawl a zaptu pawl hna hi paganism pakhi siasel a biami pawl an si. Pathian a nungmi Pathian a thei lomi pawl an si. Sihmanhsehlaw an awlok a chong tuk i zeiti ti awk an thei lo i an va kal ciammam i te. Jonah kha an va ṭhangh cu. An va ṭhangh. Cu tikah cun khi a cung i ca pawl khi van zoh usih law an va kil i no Jonah ai hngilh cuahmah mi cu an va ṭhangh. Kan thi cang lai te zeitindah kan um ne lai ti an va ṭhangh. Nang dai te nai hngilh ko ee an ti. Cu lawngah dah tangah lawng chung pawl pahranak ah khin zei thil ṭhalo ko dah na tuah tiah Jonah kha bia halnak an va tuah cu. Cu dih hnu ah cun khi aho aho dah sual hnga tiah zei kan ti ke camcawh fung zuhnak te khi an tuah. Camcawh fung zuhnak an tuah le zum lotu pawl nih an tuahmi si ma kha. Mah cu zum lotu i an tuahmi si Pathian nih thluachuahnak a pek le Jonah bak a va chia chaw. A poi ve khon. Jonah bak ca chia le Jonah chan bau le ka dua mi zei dah na si? Zei miphun dah na si? Zei rian ṭuan dah na si kan chim tuah. Jonah cu van tho ruang ma la kei cu a nungmi Pathian a biami ka si. Kei cu Pathian rian ṭuantu profet ka si i a chimmi ka ngai lo le ka zaam le hitin kan si ko hi a ti. Dalat ah motor kan mong le speed limit tam nawn ka mong le ka tlaih le palik nih a van ka hey zei rian ṭuan dah na si va ti pastor ka si ti ca ha tak tak Jonah zong hi cu phun cu sala ka ti ko amai kha bak na la lo tua ko la a zum lo tu pawl an tluang cu mu fel te an um lio i cu zei rian ṭuan dah na si van ti kei cu a nungmi Pathian van le vawlei a sertu pa a biami ka si le a nawl ka ngai lo le tihin kan tong ko mi cu ti a hmai kha ding bak a si ve lo Jonah cun cu tikah cun Jonah nih ka tlaih u ti chungah ka thlau ti ti chungah ka thlau ti a biachimmi ngai hmanh u maw bawipa ti lawng pawl lawng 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 zaptu pawl maw bawipa hleilinak maw mah mi pa hi kan thihter ruangah maw kannih cu kan that hlah zeicahtiah zeidah kan tuah awk a si ka kan hmuhsaktu cu maw Pathian nangmah na si Hei Cucaah Bawipa cu lawngcong pawl nih cun an ṭih i raithawinak kha an pekchanh i a sinah biakamnak kha an tuah. Zumlotu pawl nih khan Pathian kha an ṭih i a sinah biakamnak an tuah i raithawinak an tuah i Pathian a biami Jehovah Pathian a biami pa Jonah hi ti chung i kan thlak tikah hin maw pakhat khat Pathian hna nih dan a kan tat sual lai tiah Pathian kha an ṭih. Nineveh khualipi kha Pathian a hngal lomi pawl kha an si. Mah cu lio ah cun a va kal i thawngṭha a va chim tikah khan Pathian kha an ṭih an sual an i ngaichih. Zumlotu pawl nih Pathian an rak ṭih deuh i Pathian rianṭuantu a simi profet Jonah tu nih Pathian an rak ṭih lo. A si ko lo maw? Aw biam ti ning ṭha tein zoh hmanh u la. Voi tampi kan nunnak ah hin su. Jehovah Pathian nih kan bia a nungmi ding thlu lairel Pathian nih a biami kan si nain a fale nih hin daw Pathian he kan ṭihzah lo cu. A fale tu nih Pathian he kan ṭihzah lo. Pathian a nek phun he kan i nek lek. Voi ah khi zeiti paoh khin um ding ah kan ruah le anmah zum lo tu tu nih hin Pathian an ṭih a ti. A zumtu a simi Jonah tu nih Pathian a ṭih lo lo ko a zam tak i a hmu lo nak hmun ah a teh tak i u le nau hna na nunnak ah Khrihfa mah can na si ka si ve cang i na nunnak taktak nih hin Pathian a ṭih maw? Na nunnak taktak nih hin Pathian a upat maw? Na nunnak taktak nih hin Pathian na ṭihzah maw? Voi tampi cu kan kaa nih a ṭihzah nain zum lo tu hna hmanh nih khin Pathian an ṭihzah deuh tawn. Kan kaa lawng hi si ka hin kan amin lawng hi Pathian a ṭih kan ṭih kan ti nain kan nunnak tak ah Pathian ṭihzahnak um maw? Na rian ṭuannak ah khin Pathian ṭihzahnak tak in rian na ṭuan maw? Khrihfabu chung i member na luhnak ah nai tel member dirhmun in nai telnak ah teh Pathian na ṭihzah taktak maw? Na chawva in Pathian na pehtlaihnak ah teh ṭihzahnak taktak in Pathian chawva na pe maw? I pumh i khawmnak ah teh Pathian ṭihzahnak taktak in Pathian thangṭhatnak ah na ra maw? Pathian rian nai khin ve nak ah hin Pathian ṭihzahnak taktak in a rian na ṭuan maw ti kha kanmah te cio kan i hal ahcun zeitluk mi chambau dah kan si kha kan i hngalh cio ko lai tiah ka ruah. Cucaah Pathian a rian a ṭuantu Jonah cu Pathian a ṭih lo i zum lotu tu nih hin Pathian an rak ṭih ti kha ka hmun ah hin van langhter ta ka duh. Jonah nih a timi cu kha keimah ruangah hin sile rak ka hlonh u a ti. Pastor John timi khi ka tangte min ka ṭialmi pa khi mah hi pa nih hin a chim le ka uar ngai le ka nih zong chuak pah a si zong si ngai ka ti i ka van langhter. Jonah nih keimah piahtana keimah sual ruangah hi thil a cang piahtana kan tonnak a si ti kha theih. Cuti si ah Jonah hi kut a nei lo maw? Ke a nei lo maw? Timbaw cung zong amah tein zuan ding si ko lo maw? Va kal i timbaw tlang i tlaih i one two three keimah ruang ti sila hei zuang sila a dih ko. Ai thaw riangmang la zuang duh lo le lawng lawng i ti lawng za pawl tu kha nanmah nih rak ka hlonh u ti hna caw. Khana pawl khana pawl khana pawl zong nih khan an hlon ngam huaha lo caw tu nai kha mu kan hlon a si Pathian hna nih dan kan tat lan ti caw anmah te nih hlon ding si anmah ruang ah pei si cu zuan bak i hlon ding si cu lawng si lo cung deuh ah khan nan van rel sin nan hmuh ding mi cu zeite hawi thideng i thlan cam lio le hawi thideng kan nung la maw kan thi la maw ti an nunnak ca savai an tuahnak hetchat le maw ti an cawlcangh lio ah khan Jonah cu lo ko ai hngilh a ti. Hi pastor pa nih application a tuahmi ka uar ngaimi cu American ram ah kan nung cio la kan thi la maw kan nung la maw kan bill kan pe kho la maw tiah zan zong ah fa khi first ship he second ship he hna ship ni hna kem in thideng rian kan tuan i thideng in kan pawcawmnak cai thideng i kan cawl kan cang bawa yung kan kan cawl kan cang lio i kan thut kan dir lio ah hin a cheukhat cu e rian zong tuan huam lo hin thu thlor i ṭhutdan cung hna rak et i TV a zoh salam mi hi tam tuk te nan um e Jonah bantuk nan si a cheukhat cu nanmah sual ruangah hi te ko si a cheukhat cu kanmah thathut ruangah Pathian duh lo ruang hna ah khin kan fale te hna an rawk cuahmah le cu lio ah cun kanmah kan zudin le kan sa ei le si lo ah maw Pathian kan theih lo ruangah maw kha bantuk kha i lak riangmang i hlonh ko ding ah khan zeidah kan tuah? Khrihfa upa hna kan auh hna, pastor te hna kan auh hna, evangelist hna kan sawm hna le ka fa hi a sual tuk la rak cawm pia rak ka hlonh u. Ziahmah te nai hlonh ko lo. A cu cu mi mi kut thingmang te i cu cu mah cu cu thlichia le tilet daihter duh cu chungkhur khar i pia te na nangmah nih na tuah khawh ko mi nai rem kho bak ko mi pa le nih kan kan sining vialte ṭhit i Pathian hmai ah kal usih law chungkhur khar a tlamtling ko ding mi ṭhit duh lo riangmang i kha pastor te rau evangelist pawl rau kan nu hi rak cawk piak ula kan chungkhur khar a buai mi hi dai seh. Cu bantuk cu Jonah bantuk a si. Cucaan na piahtana hi nangmah tein hlonh. Na piahtana nangmah ruangah piahtana chungkhur khar ah tilet a um. Thlichia fakpi na luang. Chungkhur khar kan thi dih lai ti na theih. Cucaah cun thil ṭhalo na hmuh komi cu nangmah tein thli i hlonh. Nangmah tein zuang le i poih. Cuticun pei na dam lai cu, a daih lai cu ti hi. Hi pastor pa nih hin application a tuah. Kei zong ka lungtling ngai ve. Voi tampi kanmah tein kan hnawm hi hlonh si law, kanmah tein kan sualnak ṭhatlonak hi hlonh si law, voi tampi kan chungkhur khar hi a dai ko hnga. Voi tampi cu midang nih daih rak daihter hna seh ti kan i tim tawn. Midang kut kan hngak tawn. Midang kut in chungkhur khar tilet daihter kan i tim tawn. A si lo, nangmah le keimah kan si ti hi van langhter ta ka duh ṭhan si. Kha Cu ahcun Pathian nih Jonah cu an hlonh i ngapi kha a hon thla i a ti. Ngapi a rak ra i Jonah thattu dingah ngapi a ra lo. Lawngcung pawl nih Jonah cu an tlaih i rili chung i an poih tikah khan thi ding in an poih cu. Nung ding in an poih lo. An lak i an poih tikah khan thi ding in an poih. Sihmanhsehlaw Pathian nih ngapi kha kham dingah Pathian nih ngapi kha a rak thlah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan nunnak ah hin Satan nih hin thi ding in voi tampi hi kan nunnak a kan poih a kan hlonh ṭheo i thlichia lakah tilet lakah a kan hlonh. A ngaingai takte tiang hlonh awk tlak kan si. Kan sualnak ruangah thi awk tlak kan si. Kan sualnak ruangah Pathian nawl kan ngeih lo ruangah hin harnak tong tlak zong kan si. Thi awk tlak zong kan si, fahnak tong tlak zong kan si. Kan ralpa Satan nih hin cucu i hriamnam ah i lak in voi tampi thlichia le tilet lakah hin a kan hlonh tak tawn. Sihmanhsehlaw Pathian vel cu a ṭhat tuk caah hin a sual bikmi dirhmun kan dir lio hmanh ah hin kan caah khamhtu dingah Messiah Fapa Jesuh Khrih a kan pek. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu ngapi cu a rak ra i ti ngapi nih cun a par a pawpi chungah khan ti ni thum le zan thum chung him tein a chiah e. U le nau hna, kan sual cukmak ko bu ah hin dawh Pathian nih hin kan nunnak taktak cu a kan zuah i nunnak nihin ni tiang kan nun khawhmi hi a si ti kha langhter ṭhan ka duh si. Ka kha dal khatnak van langhter ka duh si. Dal hnihnak ah cu ahcun Jonah cu ngapi pa chungah um i thla a cam. Thla a cam i cu ka harnak chungin maw Bawipa kan auh i na ka leh Sheol paw chungin bawmhnak hal awkah ka au i ka aunak cu na ka theihpiak ee caang hnihnak zawn ah ti. Jonah cu bantuk i a sual ko mi pa Pathian nawl ngaih lo ruangah a tli a zamzam i cu a va tongmi pa kha ngapi pa chung i a va phak tikah cun Pathian sinah aa sual chir in a au ṭhan. Maw Bawipa ka ngaithiam ko tiah maw Bawipa tiah Pathian a kawh ṭhan tikah hin ee Pathian nih ka aw a ka theihpiak ka ti. Pathian nih ka aw a ka theihpiak i Pathian nih a ka zaangfah ṭhan tinak a si. U le nau hna, nu le pa hna, minung cu kan i chim lengmang, kan i cawnpiak lengmang i kan nawl an ngaih lo tuk i tikah a za kan ti cang hna a za tawn. Voi thong khat nau ti zong kan hna kan phih tawk tawn hna. Pawngkam minung khua i pehtlaihnak si zongah nu le va i pehtlaihnak si zongah nu le va hmunkhat i a ṭhu a dir i ṭi zungzal i ṭhu ding ai timi hmanh hi a za cang kan ti rawh hnu ahcun kan i auh tik zongah hin kan i hoih piak duh ti lo, kan bia kan i theih piak duh ti lo, zeicahtiah a za cang tiah kan rak ti ṭheo tawn. Sihmanhsehlaw Pathian cu a kan dawtnak a lianhngannak cu Jonah cu bantuk mi pa zami Pathian sin zungzal i ai thup cang mi pa zami pa ngapi pa chung a phan mi pa zong kha maw Bawipa tiah a au ṭhan tikah lungthin dihlak in Bawipa sin a au ṭhan tikah a kun ṭhan tikah Pathian nih ka fa tiah a aw a rak ngaihpiak i bawmh a rak halnak kha Bawipa nih a rak theihpiak ti kha nini caan ah chim ka duh mi si. U le nau hna, kan dihlak hin misual Pathian hmaiah kan tlamtling lomi lawng te kan si. Bawipa sinah zeitik caan paoh ah hin au si. Maw Bawipa ka ngaithiam tiah au ṭhan si. Pathian hi a hna a chet lo dakaw. Pathian lungthin dihlak i aumi hna caah cun Jonah hmanh zong kha Bawipa nih a aw a theihpiak ko ti kha ka zawn hmun ah chim ka duh. Pathian nih hin Jonah kha dantat a duh ruangah, Pathian nih Jonah cei cikcek seh ti a duh ruangah ngapi pa chungah a thlak i a hrem a si lo. Pathian nih hin Jonah ngapi pa chung i a thlaknak a ruang cu a thinlung put Pathian hmai zaam ai timhmi tu rak kir seh, ka sinah rak kir seh ti a duh ca tu ah Pathian nih cu thil a kawh auhnak tu a si deuh. Pathian nih nangmah dantat hi a duh bikmi si lo dah. Pathian nih nangmah hi thlak hi a duh bikmi si lo. Pathian nih nangmah hi harnak tong seh ti hi a duhmi a si bal lo. A zei ruangah dah harnak kan ton tawn? Bawipa sinin kan tlau lo nak ding tu a si deuh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu lo ahcun Jesuh Khrih a ra hnga lo pi. Cucaah pei Jesuh Khrih hrimhrim a ra i Jesuh Khrih in a kan khamhnak a ruang cu a si fom cu ti kha langhter ka duhmi si. Ngapi pa chungah nun a cawng. Tuakula nga atu siau thlak a paw ngai nga ma thia pipi khi nan an siau tawn khi aw kan nih zong kan ṭhen ngai la kan lawm ngai nga siau mi nan um i nan kan ṭhen a si na men peng si ko le ma ka kha a ril ka chuah tawn le ngapi ngap ngama ti hrawng a paw van sei a ril chu a then kho ning kruar sta nan nan tuah cheu nan thei lai dak te a theng bak khi tluk i a theng mi pachung in ni thum um kha a oi bak a ril chi khat chuah man ka har tuk cha a ril chuah chu chim lo chu tluk i ngapi pachung in ni thum chung bak zingzan bak i thut ko hol lo cu cha cun da ho ti chu Seol bantuk he ta chun chu hell bantuk bang do Jonah nih ta chun a har ko tuk an hi man ma chel chel ngal a thaw hmanh i za do selo a tang i Bible ca ka rel tikah cun a thaw hmanh i ṭha ṭhin chuak nei lo ti tluk bak in a har catluk i a har taktak mi dirhmun ah cun Pathian nih hin Jonah cu training a kaiter zei ruangah Pathian fialmi pe a ngaih duh lo cu Cucaah chim a ngaih deuh nakhnga, a lung a fim nakhnga Pathian nih training a fak taktak mi ngapi pa chungah nithum chung bak training a kaiter si. Nithum a kai le a ong min bak ah bawipa sorry cikcak ka cheih bak ti lo ka chuak ko. Cucaah cun a lung a fim le sihmanhsehlaw kei nih cun nangmah thangṭhatnak kha hla in ka sak lai i nangmah sinah raithawinak kan pekchanh lai ka tuah lai tiah bia kaa kammi kha ka tuah lai. Teinak cu Bawipa ta a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jonah nih hin Bawipa profet rak ṭuan lio ah khan na chimnak poah ah ka kal lai. Na ka fialnak poah ah ka kal lai. Zeidah Bawipa hman na ka duh tiah thla rak cam ve cu. Sihmanhsehlaw Bawipa nih Nineveh ah kal ti tikah a duh na sai. Voi tampi kan nunnak zong ka thlacamnak sak lo maw kha nan zawt lio kha tuak cio u. Nan fa lio kha tuak u Bawipa ka dam ahcun ka ti khawh tawk tein na rian ka ṭuan la. Ka ti khawh tawk tein ka ṭuan cio mo la. Ka thahri fa a dam ahcun ka ka kai thlok la ka per la he. Bawipa rian te ka tlaih khawh ci cel ahcun aw cheu hra cheu khat chim la cheu thum man ka thawh la hei ti pungsan ni biakinn saknak zong ah ka thawh la cheu hra cheu khat zong ka thawh la mission zong ka ṭuan la thla ka cam zungzal la chungkhar pumnak zong share kan tuah la Malaysia in American na kan phakter a si ahcun aw Bawipa kan ṭuan la kan ti la kan to la a tam khawh ning khuaruahhar A caan phan le Bawipa nih kha nu pa nang he nang pa pa nang he nang cu ah kha he nang kha kha na fale te ah van tin ti cia bam le zeitin Bawipa a si kha pak lo ka busy kho tak phik season si le phik season si le a cel cel awk tha lo hi i caan pe ka nei lo hin rian ruat caan in na chim ti ka si capo lo na tein i tuak taktak hmanh si A si ngai dawh. Jonah hi hiti a tuanbia chim ah a nuam ngaimi lo nain van i ta kan mah rumro kan rak si cu e. Pathian sin i kan biakammi vialte kha Jonah bantuk leklak tiang Pathian a zi kan zu se law ngapi pachua thla thum thlali a riak ding tam tuk kan um. Thla thum thlali a riak ding tam tuk kan um. Cucaah cun ka langhter duhmi cu Jonah zong harnak a ton tikah lungfim aw Bawipa a hlan i na sin i bia ka rak i kam i ka tuah taktak lomi kha atu cu ka tuah taktak cang lai. U le nau hna, Pathian nih a kan zaangfah ruangah dakaw kan i tlak ding tluk hmanh in harnak kan ton rih lo hi. Vel le dawtnak ah khah caah dakaw kan i tlak ding hmanh harnak kan ton lo hi taktak ti ahcun. Zeitluk in dah zumh awk tlak lo zawn ah bantuk nunnak nan rak hman cio le kan rak hman cio ti hi kanmah nih dakaw kan theih cu u le nau hna. Bawipa min in bia kan rak i kam mi a tam khawh ning. Bawipa min in thawhlawm ka thawh lai kan rak timi a tam khawh ning. A ngaingai te tiah le kan thawhmi van i zoh taktak a si lo. Pathian hmai ah kan rak chambau ning khuaruahhar lawng te rak si. Maw Bawipa ka lung a fim. Ka lung a fim cikcek cang. Atu cu ka tuah lai ka timi kha ka tuah cang lai ee ti i Pathian sinah khan lunglawmhnak thangṭhatnak a chim ee. Pakhatnak Pathian nih cu le cang kan aw na lung a fim laka law. Cucaah cun second chance a voi hnihnak caan ṭha kan pek ne. Cucaah cun ngapi phup a hme le va kal law titlang ah khan va lu a ṭha na ti. He chat maw ngapi nih cun a van kalpi he titlang ah phup van luak le Jonah cu a van tho ṭhan. Cu tikah Pathian nih Jonah cu zei rian dah fial ti si ahcun va kal law a voi khatnak i kan fialmi rian kha va ṭuan ṭhan a ti. Rian dang hlah maw fial la tan ka mu atu cu Nineveh khan na celh lo le na kir lai i Judah ram tu ah khan vai ṭhil ah bak lo. Kan fial lio i na duh lomi te kha va ṭuan ṭhan a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. U le nau hna, Pathian rian hi na nun na ṭuan khawh lo ruangah na ṭuan lo si loin na duh lo ca tu na rak ṭuan lo bia si deuh. Na huam lo ca na ṭuan lo bia si deuh. Na rem lomi minung he hmun khat ṭhut na duh lo caah khan khaka department hrim ka tel na duh lo nak kha si. Na rem lomi minung hna kha khan um ti kha na duh lo caah khaka company na ṭuan duh lo nak si. Kha bantuk lungput a simi zawn ah kha daw Pathian nih cun rem a duh cu. Cucaah cun Pathian nih rian dang te offer ding si a duh nai sai lo. Ne ne ve thengmang ah na kal lai. Unau hna cute cu a biapi tuk. Cucaah cun ai thawhmi cu ile dok tha thil ngapi a voi hi nak tlak ding a ṭih tuk cang le a zei khom si hmanh ah ka choi ko lai ti a choi e. Nineveh khualipi ah cun a kal i Pathian thawngṭha chim cu ai thawh ti kha kan hmuh. Pathumnak pathumnak kan hmuh khawhmi cu Nineveh khualipi ah revival a tlung. Jonah thawngṭha chimmi a tawi tak tak khuaruahhar si. Hi hnu ni sawm le chungah Nineveh hi a rawk lai. Aw kha bak kha si khi palinak khi mu. Hi hnu ni sawm le chungah Nineveh khi khi a rawk lai ti. Ni thum lam kal si kaw a ngan tuk caah minung a tingting an umnak si le. Cu ahcun va kal le hi hnu ni sawm le chungah hin Nineveh khua a rawk lai ti kha chim. Thil dangdang zong a chim men lai nain ṭhek a um lo, a Bible ca um lo ca khan ṭhek um lomi cu phunphun i va ti rai zong si lo. Le cucaah cun Zeidah si hi nu ni 40 ah a rawk lai ti kha a chim ko. A chim ah hin zawn ruahnak zong a chim la ti ka zum lo ka cu. Rawk seh ti a duh ko tuk. A raw ding krum ro kha bawk ko ca. Hi nu ni 40 a rawk lai ti le a chim bak ko. A chim le zeidah tuah ti kha a kal le ti Nineveh khualipi a langnak tlangbo um. Mah cu tlangbo ahcun ni sawm le chung a hngak. Zeitik ah dah Pathian nih ut vuah ma na ṭhuat hna la le kang vuah ma na ṭhuat hna la ka zoh hna la a bawh cu a bawh. Cu ahcun amah kaimi cu Pathian nih Nineveh khualipi chungah rian a ṭuan i te rian a ṭuan i zeidah cang ka ti si ahcun Pathian bia kha an zum a ti pakhatnak kha mu Pathian bia an zum a ti. Cu dih hnu ah cun zeitindah Pathian bia an zum an sual kha an i ngaichih a ti. Cu dih hnu confession sual chir in Pathian sinah thla an cam i ni thum chung rawl an ul i saṭil tiangin ngakchia tiangin rawl an ul dih Bawipa hmai ah sual chir in thla an cam i Pathian nih a ngaihthiam hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nineveh khua revival a tlunnak cu an lam ruang zong ah si lo. Music tum pawl an thiam tuk ca zong ah si lo. Phungchim thiam pa um ruang zong ah si lo. Evangelism ruang zong ah si lo. Ho ruangah Pathian thlarau nih an thinlung ah rian a ṭuan caah a si. Cu Pathian thlarau nih rian a ṭuan tikah cun Pathian bia an zumh i sual an i chir i sual chirnak Pathian sinah ngaihthiam an hal tikah Bawipa sinin dawtnak a luangmi ngaihthiamnak kha Pathian sinin an co khawhmi si. Cucaah voi tampi evangelist le pastor tampi zong nih hin mi kan pian thartar ko mi khi a lo tette kan khan ṭukṭak zongah thawngṭha ka chim la piangthar hei ti bantuk pungsan kan ci a si si lo. Thawngṭha chim lakah a ṭha huaha lo bik mi cu hi Jonah thawngṭha chimmi hi si. Hi tluk i a ṭha lomi hmanh hi Pathian nih thluachuah cu ani le bang nih cun ut hna seh ti ka duh ko la cu. Asinain dawh Pathian nih a ling let bang thluachuahnak a pek ciammam la an i thleng viar ko e. Cucaah cun a tingting i an khua dihlak pi in an khua revival a tlung. Ahodah revival a tluntertu taktak? Aho khin nih khin dah mi nun he a thlen taktak? Aho nih khin dah khamhnak cu a pek hna tiah cun Pathian Thiang Thlarau a si ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah nanmah kanmah cio zong he kan nunnak ah sual chirnak tal loin Pathian bia zum hmasa loin sual chirnak tal loin Pathian sinah sual ngaihchihnak he thlacamnak le Pathian sual ngaihchihnak he amah sinin fuhnak tel loin revival a tlung kho lo, khamhnak hmuh khawh a si lo. Cucaah cun sual chir hi a rak biapi tuk. Pathian bia rak zum ka rak biapi tuk. Sual chirnak he Pathian sin confession rak tuah kha a rak biapi tuknak cu a si ti kha voi tampi cu home crusade kan tuah inn ah crusade kan in tuah hna le kan tuah tawn le nan sual nan i chir duh lo. Pathian bia zong nan zum huaha lo. A zei te hmanh khamnak cu hmuh khawh si lo. A zei te hmanh revival tlung kho lo. Nan hna ra knowledge tiang a ṭha. A kum le tuk matak an i chim ah tutan cu kan theih lomi te kan theih lo ṭha ngai timi vial ah khan an i peng. Sual chirnak dawh si cu. Pathian bia zumhnak dawh si cu. Sual chirnak Pathian sin ngaihthiam halnak khi dawh a rak si cu ti kha langhter ka duhmi cu si. Kha Jonah lungput. Dal linak caang khat in caang thumnak ah Jonah cu ni 40 ca cu an hna le Pathian nih a khangh hna lo tikah khan a thin a hung tuk le Zei bia dah chim ti Bawipa ka rak in ti ṭheo lo maw? Hi lai te hi hei ka rak hngalh cu. Nang cu mithin sau le milung sau na si ca hin na that taktak bal hna lai lo na ngaihthiam ko hna lai ti kha pei kan khua kum lio te khan ka rak theih ca khan a duh bak in ka duh lo nak a mak kho taktak. A ral pawl hna pianthar le Pathian ngaihthiamnak an ton dingmi a celcel lo nih cu. Hi pei ka thei ca ka duh bak lo nak si cu. Cu ca pei ka kal duh lo nak kha si cu. Ah, a ti la pathumnak ka zoh mano. Ka ka thi ah a ṭha deuh ti cu. Cu ca cun atu cu ka that ko a ti. Ka ca hin nunnak in thi a ṭha deuh ti. Vawlei cung huatnak vialte lakah a pin cemi huatnak si lai dah ka ti. A zeihmanh ka Pathian nih sualnak um lomi Nineveh khua ngaihthiam mi bak a cel bak cel lo la ka nunnak nak ka thi a ṭha deuh a cel bak cel lo. Jonah he a thi thi duh ngaimi si voi thum hrawng thi duh thi ka duh ti hi kan chim le. Jonah hi amah cu ngaihthiam a duh ngai nain mi ngaihthiam a duh bak lomi si. Ngapi pachung um lio khan Bawipa ka ngaithiam a tak lo ma kha. Ka ngaithiam ka pa, ka ngaithiam ka sualnak a ti nain. Nineveh khualipi Pathian nih a ngaihthiam hna tikah a chel a chel lo. Nangmah zong he Pathian sin i ngaihthiam hal cu a ṭha cem bak na si. Na thaw ka han ngaihthiam na hal la ni lai zong na hal peng la. Na ngaihthiam hal a tam tuk. Sinain mi ngaihthiam cu a duh bak in a duh ve hal. Na na tak na tak vun zong a tleu lomi ah khan a hlok bak nai hlok. Mathai ngan hlei riat 20 kha 35. Keimah nih kan ngaihthiam hna bantuk in pei nannih zong nih midang kha nan ngaihthiam hna ve awk a si cu. Mathai ngan 5 44 ah kei nih cun hitin dawkaw kan ti hna nan ral hna kha va daw hna u law an ca thla va campiak hna u. Nang nih cun nai thawh nan ral hna kan ral hna ca khan u cikcek in kang hna seh ti khan na duh ee. Paruknak. Cucaah cun Pathian nih um ruang a cawnpiak. Um ruang a keuhter. A cungah ngaidim a pek. Aa nuam, aa lawm. Cu ahcun a thaizing ah ni a ra, a carter, rungrul a ra, a eiter. Cu tikah cun pariatnak i a dang cem kha zoh ṭhan rih u. A thin a hung tuk ṭhan i ti. Ka ca hin nunnak in thi a ṭha deuh ti hoi caw. Um ruang te cu ni ka a phentu te kha Pathian a eiter la. Jonah kha ing puang tuk cang, zei paoh kha ing puan lawk te ai la cang. Um ruang te a car i rungrul ei mi zong kha thing a Bawipa ka ca hin nunnak in thi a ṭha deuh ti hoi. Thi kha duh hoi ai. Pathian alo hi pa cu a set tuk ko cang te ti hi te hong theih la. Timote Timote Keller timi pa pastor phungchim lengmang nan theih lai. Cucaah cun Jonah cu tihin min a pek. Prodigal prophet tiah a pek. A tlaumi fapa khan in chingchiah ko lo mei. A pa nawl a ngai lo le ramlak ah zam a zam a zam i nawl ngeih lonak in sualnak a tuahmi pa fapa hniang pa kha si. Dal khatnak le dal hnihnak cu Jonah hi nawl ngai lomi fahniang pa bantuk na tlau te. A dal hnihnak cu zeidah kan hmuh ṭhan ti si a upa kha a naupa a rak tlun tik i a pa nih a rak ngaihthiam tikah a hnah chuak la thin a hung tak lo ma kha upa kha. Cu bantukin Jonah zong Nineveh khualipi pawl an sualnak a ngaihthiam hna tikah a thin thideng in hung la thir ro duh hoi. Cucaah cun a min ah hin prodigal prophet a tlaumi pa prophet tiah a min a pek. Ai lo tuk e an tuan bia hi. Kha ka donghnak lei kal sila. Cucaah Pathian nih a timi cu ka dua Jonah tuak siset um ruang hi nangmah zong nih na keuhter lo keimah nih ka keuhter cuticun na lucung te ka chiahter ni thlam pek i zeizong vialte a tuahtu keimah ka si cu um ruang a carmi ni khat te thladem an pemi hmanh kan na u i na siang lo i ka lak tikah na ngaih a chia ni ing a puan na thin a hung i thi nai tim Nineveh khualipi minung tingkhat le thongkul kel or hmanh a thei lomi le saram vialte hna hi vialte ummi hna minung pawl an zawn hi ruat lo in ma um lai tiah Pathian hin a ruah ee. Hi Bible ca pumpuluk nih a chim duhmi cu hika te. Cucaah cun nang nih cun ka ral an si tiah na huat hna thi hna seh ti na duh. Sihmanhsehlaw kei ka caah cun na ral kha ka ral an si lo. Kei ka caah cun ka sermi minung vialte an dihlak hi a daw dihtu ka si ee ti kha Pathian biatak cu a si. Cucaah cun Nineveh khualipi kha Pathian nih an zawn ruat lo maw um hnga tiah na ka ruah i ngaithiam lo ma an um lai tiah na ka ruah ti cu Jonah kha challenge an tuah cangmi kha a si ti kha langhter ka duh mi si. Cucaah cun Cucaah cun Salm chung kan zoh a si ahcun zeidah kan hmuh kan ti si Pathian cu a thin a fualmi pei si cu. Salm 103 Pathian cu a thin a fualmi a si. Bawipa cu zaangfah le dawtnak na khatmi pa a si. Mawhchiat chi lengmang kha a hmang lo, thinhun a um zungzal lo. Hmuh awk kan i tlak ning zong in dan a kan tat lo. Kan sualnak le ṭhatlonak kan tuahmi zong kha kan tuah ning tein lehrulnak a kan pe lo. Vancung le vawlei van cu vawlei nakin a san deuh ngaingai bantuk khin a dawtnak cu amah ṭihmi hna caah cun a ngan hringhran ko ee ti kha Salm 103 ah a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Jonah le Jonah le Jesuh Khrih hi a hmanthlak hi aa lo. Cucu zei a si? Jonah nih rili chung i ai poih tikah thlichia tilet kha a deih bantukin Jesuh Calvary vailam cungah thihnak thawngin vawlei cung i sual thlichia tilet vialte Jesuh Khrih thihnak thawngin daihnak kan hmuhnak hi Khrih ruangah a si. Jonah ni thum le zan thum ngapi pa chung um bantuk mi fapa zong hi ni thum le zan thum chung hi thlan chungah ka um lai i Jonah a tho ṭhan i Nineveh ah thawng ṭha bia chim i Nineveh khualipi nih khamnak an hmuh bantukin mi fapa zong ni thum le zan thum thlan ah ka um lai ka tho ṭhan lai ka tho thi thawh ṭhannak ruangah mi vialte nih zungzal nunnak an hmuh lai ee. Jonah cu Gentile mi hna sinah thawngṭha chim dingah misual mi hna sinah thlah a si i Jesuh zong cu Gentile mi vialte hna vawlei cung misual mi vialte hna caah thawngṭha chim zungzal nunnak phurtu dingah thlah a hung si. Jonah cauk chungah kan hmuh bantukin Nineveh a sual tukmi hmanh kha Pathian nih a zaangfah hna a ngaihthiam hna bantukin kannih vawlei cung misual mi kan dihlak hi Pathian nih a kan ngaihthiam i a kan zaangfah. Cucaah Nineveh khualipi hi zaangfah lo um maw ka um hnga? Nannih minung vialte hna hi daw lo le zaangfah lo maw an um hna hnga tiah nan ka ruah. Cucaah cun a donghnak biahal kan duhmi hna cu si. Pathian bia hi na zum taktak maw? Na sual nai ngaihchih maw? Sual ngaihchihnak he Pathian sinah ngaihthiamnak na hal maw? Jesuh nih an kham khawh, na sualnak an ngaihthiam khawh, zungzal nunnak an pek khawh ti hi na thei maw? Pathian cu Nineveh khualipi caah a thin a sau i dawtnak na khat i an sualnak a ngaihthiam hna bantukin nangmah zong hi Pathian nih an dawt i na sualnak an ngaihthiam. Sual chirnak hi Bawipa hmai i a fumi pawl Pathian sin i ngaihthiamnak a halmi hna caah cun Bawipa dawtnak a lianngan hringhran ko ti hi Jonah cauk nih a kan cawnpiak duhmi si. Ngapi pa chungah va um le um lo tinak nak hmanh in Pathian cu misual bikmi Nineveh khualipi hmanh kha a zaangfah hna i a ngaihthiam hna ti hi Pathian bia si. A sual bikmi kan dihlak a kan ngaithiam zungzaltu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Pathian bia kan theihmi kan dihlak ca Pathian thluachuahnak kan pek piak ko seh. Jonah bantukin a luancia thla thum lio ah khan COVID in Pathian nih ngapi pachung bantukin a ka cawnpiak vemi damnak a ka pek vemi tuzing caan ah hi bantukin tuchun caan ah a thangṭhatnak ah a tlang thiang ah nunnak a dih khomi ka nunnak Pathian nih a ka thawh ṭhan vemi Pathian nih sunparnak co ko seh. Sunglawi tuk kan caan a dih le kan phan. Tuchun kan caan hmannak caan hmangtu vialte Pathian thawngin tlamtlinnak kan dih dongh tiang Pathian nih a kan zaangfahnak ruangah hi bantukin caan ṭha kan nunnak hmaizarh a ra dingmi zongah sunglawi tein hika hmun ah Pathian thangṭhat dingin kan dihlak vialte kan sawm hna. Kan caan vialte a dih cang. Thangṭhatnak hla kan sak dih ah kan pastor Reverend Thawng Lian thluachuah peknak kan caan kan dihter te hna lai. Pathian. Thil dang vialte kaltak in hika hmun ah amah biak ding le amah thangṭhat ding le amah conglawmh dingah a rak rami vialte hna nan cungah le a kong tampi ruangah hika hmun pha kho loin online in amah thangṭhattu vialte hna nan cungah Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh a vel le Thiang Thlarau hawikomhnak le Thiang Thlarau umpinak le Thiang Thlarau lamhruainak cu atu le zungzal nan cungah hmun camcin ko seh.